If tide na yu fɔs tɛm fɔ lisin to dis program, a want fɔ wɛlkɔm yu on board. Dis na di One Pot Show we ɛvri Satide, dis tɛm ya we yu de lisin to so, wi kin tek di fɔs 1 awa fɔ ple fayn fayn Salone myuzik dɛn we kin consciously de bring wi to sɔm awareness tɛm. Ɛn rayt afta dat, wi kin kam wit wi panelist dɛn, we wi ɔl kin kam na tebul. Dɛn wi kam diskɔs. Di One Pot Show de dil wit tin dɛn we dɔn apin during the week na Salone. Na in wi kin ɔlwez de dil wit na ya ɛvri Satide. So if na yu fɔs tɛm dis fɔ lisin, wi se wi wɛlkɔm yu on board. Ɛn yu we de lisin frɔm YouTube, a want lɛ yu no se wetin yu de lisin naw nɔto layv, na recorded. Ɛn ɛvri Satide, as yu dɔn lisin jisnɔ, if yu want, yu kin jɔyn wi na Sierra Network Radio, we yusɛf go bi pat ɔf tide yon, pat ɔf di program we wi go de du ɛvri Satide. Without wasting any time, mek a bring mi panelist dɛn on board, ɛn di ɔda wan dɛn go de jɔyn wi as wi de go. Na so a de bring yu Tony Ture Jones frɔm Boston fɔ mek yu tɛl fambul dɛn adu. Yɛs, Tony, yu kin tɛl fambul dɛn adu. Yɛ, fambul dɛn, una gud mɔnin, gud aftanun, gud ivnin, wherever yu de lisin wi frɔm. Dis na Tony frɔm Massachusetts, bɔt a de patisipet frɔm New Jersey tide. Oke, on behalf of fambul dɛn, Tony, wi want fɔ wɛlkɔm yu on board, ɛn wisɛf tɛl yu ɛ kushɛ ɛn ɛ kabɔ. Yɛs, to yu, Senesi Braimah, stret frɔm Paris. Yu want fɔ tɛl fambul dɛn adu? Fambul, una kushɛ, una kabɔ. Mi na Senesi Braimah, una usual contributor to this program. A want fɔ se plɛnti plɛnti tɛnki to una ɔl fɔ lisin to wi, ɛn una stay glued and fixed. Una go gɛt chans fɔ sɛn unasɛf una yon messages ɛn mek una mek una yon contribution. Thank you very much. Thank you, Senesi Braimah, and on behalf of fambul dɛn, a want fɔ tɛl yusɛf ɛ kushɛ ɛn ɛ kabɔ ɛn wɛlkɔm on board. Mi we de moderate di program, mi na Triple A, ɛn dis program a de moderate am frɔm Leicester City, United Kingdom. A biliv se wi dɔn gɛt Arun Rashid Dean. Yɛs. Yɛs, Arun, yu kin tɛl fambul dɛn adu as yu de jɔyn wi. Yɛs, fambul dɛn, una adu. A jɔs kam in. A op se ɛvribɔdi de du wɛl. Tɛnk una ɔl fɔ una atɛnshɔn. Yu no, bifo a go bak na biɛn, bifo lɛ wi program kɔntinyu, a jɔs want tɛl una se Abraham Akempta na Manchester United man, na a very disappointed man tide. So dat di wan. Wɛl, da say de, a nɔ no, bikɔs a no se a nɔ anawns mi tim fɔ nɔbɔdi, so da say de, a nɔ no anyway. Bɔt Alhaji Issa Kallon se dis patikyula program, di One Pot program, i se na in favourite program. Ɛn wi want fɔ tɛl ɔl wi loyal fans dɛn tɛnki fɔ we dɛn ɔlwez de jɔyn wi on Saturdays, fɔ mek wi ɔl kam tɔk ɛn diskɔs lɛk wan mama pikin dɛn. Nɔto da wan mama pikin dɛn we de protɛst against one another, bɔt di wan we de sho se na dɛn ɔl sɔk wan bɔbi. Wetin wi kin du na dis program, yɛ? On dis program, ɛvri Satide, wi de go tru wetin unfold during the week na Salone. And during the past week, a go kam fɔ kam gi just a rundown on aw di tin dɛn unfold. Dɛn wi go stat di program prɔpa. During the past week, on Saturday las we wi bin de ya, wi si usay di Miss Salone 2018, we na Sarah Laura Tucker, i bin go na di Ministry of Tourism and the National Tourist Board. Dɛn bin sho se dɛn dɔn gɛt ɛvritin we i go flay wit dɛn fɔ go Paris, pan di trade fair we bin de na Paris. Ɛn as a bin se las wik, di Big Sister Salone stil de go on, even though a lot of pipul dɛn gɛt mixed feelings about wetin di program de portray, bɔt i stil de go on na Salone. Ɛn insay di sem Sɔnde, wi si usay di President of the United States wit in entourage dɛn, dɛn depart, dɛn lɛf Salone soil fɔ di United States. Even though wi bin dɔn de gɛt bɔku bɔku tin we dɛn se i nɔ go go, bɔt wi si usay da patikyula Sɔnde de we i lɛf fɔ go United States. Ɛn ɔlso Mɔnde mɔnin, wi wek ɔp wit wan nyuz we wi yɛri se KLM go stɔp fɔ flay fɔ go Salone ɛn Liberia. Wetin na bin di rizin? KLM se dɛn gɛt a nyu rawt fɔ flay frɔm Schiphol Airport, we na frɔm Amsterdam, fɔ go na Las Vegas. So dɛn nid fɔ kriet spes ɛn gi ɔp sɔm. So wetin dɛn fɛn ɔt? Dɛn fɛn ɔt se, hey, it is what it is. Salone, wi go lɛf fɔ flay go de. So dɛn de lɛf fɔ flay go Salone on the 29th of March 2019. Dɛn de mek shɔ se dɛn gɛt kɔrɛkt tin dɛn fɔ di nyu rawt we na fɔ lɛf yanda fɔ go Las Vegas. Ɛn ɔlso wi si usay di prɛsidɛnt on Mɔnde we i arayv na New York. Ɛn dis wan bin kɔz big big bɔz na soshal midia, we ɛvri kayn ɔf tin dɛn sho wi se, wɛl, da sem de de, as di prɛsidɛnt in de arayv, di Ministry of Tourism wit dɛn yon tim lɛf Salone fɔ go na Frans. Ɛn ɔlso wi gɛt fɔ kam no se durin di wik, mɔ dan 50 studɛnt we bin go sit WAEC, we dɛn fɛn ɔt se dɛn pepa nɔ bin gud fɔ dɛn. Wɛl, anti-kɔrɔpshɔn bin se dɛn gɛt tip. So dis tip we dɛn gɛt, dɛn go mit dɛn na wan os na Aberdeen Road na nɛt. Dɛn de rirayt dis ɛgzam we dɛn bin dɔn rayt ɔlrɛdi, we dɛn fel. Dɛn de rirayt am. Bɔt wan go wan fɔ wɔnda, we dɛn bin gɛt fɔ sach dɛn, dɛn bin gɛt fɔ fɛn Dragon spre ɛn ɔlso wit kɔndɔm. If yu na man we yu nɔ no wetin na Dragon spre, wɛl, dɛn se na i de mek, i de ɛnhans ɛn pa mami ɛn dadi biznɛs, i de mek yu go lɔnga dan wetin yu de antisipet fɔ go, wetin yu bɔdi kɔl fɔ. So na dɛn tin dɛn de dɛn bin mit wit dɛn, ivin do we dɛn de rirayt di ɛgzam. So wetin mek dɛn bin gɛt am, wɛl, wi nɔ no. Ɛn wi si di fɔs de we di tourism dɛn opin dɛn but na di French tourism makit, dɛn opin dɛn but, so dɛn sho wi aw pipul dɛn bin kam de, ɛn ɔlso wi si usay di United Nations General Assembly, di 73rd wan bin stat, ɛn wi si usay di pa ɛn di mami dɛn sidɔm togɛda, di ministas dɛn ɔl de de. Ɛn insay di wik, wi gɛt fɔ lan se di Consortium for Democracy, dɛn rayt lɛta to di IG kɔnsanin da Mile 91 insidɛnt. Until wi mɛmba we dɛn bin tɛl di gɔvmɛnt se if polis nɔ kɔmɔt wit ripɔt insay 21 dez, dɛn go go awt ɛn dɛn go dɛmɔnstret. So naw dɛn dɔn rimaynd di IG se di 21 dez de kam ɔp o, duya dɛn de beg am se dɛn gɛt fɔ nid sikyɔriti. Dɛn nɔ aks fɔ pamishɔn, bɔt dɛn aks fɔ sikyɔriti bikɔs dɛn se on previous interviews dɛn, dɛn dɔn klem se di kɔnstityushɔn nɔ se yu de aks fɔ pamishɔn, i se yu de aks fɔ sikyɔriti. So dɛn dɔn aks di IG se duya dɛn de aks fɔ sikyɔriti bikɔs we di 21 dez kam ɔp, if polis nɔ kɔmɔt ɛn gi ripɔt abawt wetin bin apin na Mile 91, dɛn go dɛmɔnstret, dɛn go go awt na strit fɔ protɛst. So wi si da lɛta de we dɛn rayt to di IG, bɔt wi nɔ yɛri ɛnitin frɔm di IG ɔ frɔm Sierra Leone Police yet. Wi ɔlso si insay durin di wik, di mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr, insɛf bin de na New York de. I go pan wan sɔmit, dɛn kɔl di sɔmit Concordia Summit, we dɛn go tɔk abawt difrɛn mayors dɛn frɔm difrɛn siti dɛn, aw dɛn go ebul fɔ bring gud tins to dɛn siti dɛn. Ɛn so wi stil de wet ɛn go si wetin rili, rili go apin wit dis patikyula mayor, wit ɔl di chalenj dɛn we de fɔ mek Salone Freetown City, da kayn siti we wi de antisipet am fɔ bi. Ɔlso durin di wik, wi gɛt fɔ no naw se anti-kɔrɔpshɔn dɛn pul ɔfishal prɛs rilis se na 71 pipul dɛn, studɛnt dɛn, dɛn bin ol, 71 studɛnt dɛn, ɛn ɔlso dɛn bin ol sɔm lɛkchɔras dɛn, ɛgzaminas dɛn, we na dɛn ɔl bin de pan dis yuki-yuki biznɛs ya, abawt di frɔd biznɛs na di WAEC ɛgzamineshɔn. Nɔ fɔgɛt se tide as wi de spik so, ɛni momɛnt frɔm naw, di town hall mitin na Washington DC gɛt fɔ stat, we di prɛsidɛnt go de de, ɛn ɔlso dis pas wik, wi bin gɛt fɔ si layv, bikɔs wi ivin strim am na dis patikyula wɛbsayt, na wi pej na Facebook, wi strim am layv, usay Prɛsidɛnt Bio ɛn Dr. David Sengbe ɛn Bill Gates bin de na wan platfɔm, ɛn wi ɔl bin yɛri wetin di prɛsidɛnt se, wetin i de antisipet fɔ apin insay Sierra Leone. Ɛn ɔlso wi gɛt fɔ si usay di Minister of Tourism, Madam Maimuna Pratt, i bin ol a press briefing na di but de na Paris, usay dɛn de de fɔ di expo we dɛn de tray fɔ showcase se Salone rɛdi fɔ tourism, we sɔntin bɛtɛ go kam out of it if wi ɔl jɔyn an we de na di diaspora. Insay di wik, wi bin gɛt fɔ lan se di US ambassador, Ambassador Maria Brewer, i bin pe a courtesy call to di Francis Ben Kaifala na ACC. Wɛl, in tu bin mɛmba, ACC bin go arɛst sɔm pipul dɛn we dɛn se dɛn pipul dɛn de, dɛn bin gɛt intrɛst bikɔs dɛn bin go wit service passport na di American Embassy fɔ go gɛt visa so dat dɛn go travul kam Amɛrika. Bɔt dan de nɔ bin go wɛl as Anti-Corruption bin go mit dɛn, tɛl dɛn se dɛn nɔ bin gɛt rayt fɔ gɛt da paspɔt de. Oke, naw wi bin gɛt fɔ kam fɛn ɔt se di Sierra Leone Airport Authority ɛn di manejmɛnt ɛn di dɛpyuti ɛn di terminal manager, dɛn ɔl dɛn bin sɔspɛndɛd. Wetin bin apin? Ova las wikɛnd, wi bin gɛt fɔ no se bɔku bɔku mɔni wan Lebanese biznɛsman, Sierra Leonean, bin de tray fɔ travul, ɔldo i dɔn pas ɔl di chɛkpɔynt dɛn, i bin de naw, i sidɔm insay di VIP lounge. I jɔs de wet fɔ Air Maroc fɔ kam bɔd, mek i travul go. I bin gɛt bɔku mɔni in fɔrin kɔrɛnsi we i bin de tray fɔ travul wit. Ɛn wɛl, dɛn bin gɛt fɔ kam mit am de, dɛn arɛst am, dɛn ol di mɔni, ɛn dɛn bin kɛr dɛn go. Wɛl, wetin kɔmɔt de, wi nɔ yɛri yet. Dat na bin Wɛnsde, na in dan de bin apin. Ɛn ɔlso, wi si usay Prɛsidɛnt Bio during the week, i bin go tek pat na ɔda forum we na di Justice for All Inside 2030. Justice for Everybody Inside 2030, we dɛn, the theme was Time for Action, we dɛn de ɛkspɛkt ɛvribɔdi na planet Earth. If wi sayn ɔp, we Sierra Leone sɛf na pat ɔf dat, if wi sayn ɔp, wi de ɛkspɛkt se ɛvribɔdi go gɛt justice for all in 2030. Ɛn i tɔk gud gud tɔk dɛn de. Ɛn afta dat, wi jɔs de wet bikɔs wi si aw di Pademba Road de. If yu go intavyu di inmet dɛn, sɔm man dɔn de 7 years, dɛn nɔ ɛva go ivin kɔt ɛn si a jɔj. A nɔ tink se dan de fɔ ɔl go wɛl. Di prɛsidɛnt dɔn go tɔk fayn. Wɛl, wi jɔs want fɔ si dat be implemented. A tink se wi ɔlso si usay di First Lady bin tek pat na a Fashion for Development annual, we na dɛn kin mek da kayn luncheon de fɔ ɔl dɛn First Ladies dɛn we kin go na New York at that particular time. Ɛn wi yon First Lady sɛf nɔ bin lɛf biɛn, insɛf bin tek pat pan di program. Ɔl wetin a de tɛl una so de na wi wɛbsayt. If yu go na www.snradio.net, yu go mit am de, ɔ yu dawnlod wi app na di Google Play Store. I de de, ɔ yu de fala wi on all social media. Jɔs tayp in Sierra Network, ɔl di difrɛn. If yu no se dis social media ɛgzist, tayp Sierra Network de. Trɔst mi, yu go mit wi de. Wi de wet fɔ yu. Wi ɔlso si usay di Prɛsidɛnt Bio ɛn di First Lady ɛn di tim, dɛn bin gɛt a lunch wit Bill Gates ɛn in wɛf, Melinda Gates. Wɛl, wi si aw di plet bin sɛt ɔp de. Ɔlso, wi gɛt a sad nyuz insay dis wik. Rɛfri, we na di nem Bai Victor Mara, i bin de andul wan mach layv na di pich de we i gɛt heart attack. Ɛn unfortunately, bay di tɛm we dɛn de tek am go ɔspitul ɛn whatever, i bin gɛt fɔ pas awt. Wi Wi lɔs Victor Mara, we na bin rɛfri. Wi pre se in soul rest in peace, ɛn wi jɔs de sɛn condolence to in famili. And that being said, I think we have to do a better job fɔ sho pipul dɛn CPR na Salon. Wi ɔlwez de tɔk dis na dis patikyula program. We Sierra Leoneans, we don't know what is CPR, we don't know what is first aid. Vidio de layv ɔf di tin we apin, we fɔdɔm. Ɔl dɛn de ala se, "Gi am wata," dɛn se, "E, na in dɔn fɔdɔm so, e, wetin wi go du naw? E, de day o." There is nobody there that can say, "Okay, mek a du CPR, mek a." I think there is high time we insay di health sector, wi no se di prɛsidɛnt dɔn tray wit di free education. Naw if wi de kam insay free health, wan tin we wi gɛt fɔ bigin lan frɔm schools, frɔm ɛvriwia, CPR, CPR, CPR. I think se it's something that we should push in Sierra Leone. Yu kam bay aksidɛnt, yu go si pipul dɛn ol fon. What are they doing? Nothing. Dɛn de kɔl nɔmba, nɔ. Overseas, you already know. As yu no wetin fɔ se, sɔmbɔdi kɔl wetin? 911 whilst yu de administer CPR. I think se those are the kind of things we wi dɔn gen na Western world we wi fɔ rili, rili tray fɔ implimɛnt na Salon. A nɔ se if dan de bin apin sɔntin, bɔt you never know. Mebi dan de fɔ bin ɛp di yɔŋ man in layf ɛn mek wi gɛt am de lɛkɛ tide dan rather in wi lɔs am na di futbɔl famili. Also, during the week, wi si usay APPA, we na All Political Party Association, dɛn se dɛn adopt a new constitution fɔ promote electoral democracy and economic prosperity. Wɛl, wi si usay dɛn ɔl sayn, ivin di prɛzɛnt gɔvmɛnt, SLPP, dɛn sayn, ɛn ɔlso ɔl di ɔpozishɔn dɛn, dɛn sayn. On Thursday was the big day we wi yon prɛsidɛnt sɛf tek na di podium na di United Nations ɛn adrɛs. Wi gɛt sɔm ɔf di klip dɛn we wi go ple na ya, bikɔs na dan de wi gɛt fɔ dil wit tide yon program. Ɛn a lot of tins dɛn bin kɔmɔt. Mɛmba na ya, rayt? Di las tɛm bɔt dɛn Chinese dɛn, wi bin dil wit da kes de. Wɛl, wi dɔn gɛt an update. Dɛn se 31 ɔf dɛn Chinese dɛn de, dɛn gɛt fɔ dipɔt dɛn. Polis de assure di pɔblik se dɛn gɛt fɔ dipɔt dɛn. Bɔt ɔda pipul dɛn de se dɛn nɔ fɔ dipɔt dɛn, dɛn fɔ rɔn jel sentences fɔs, ɔ dɛn fɔ fayn dɛn, dɛn fɔ du satin tins dɛn fɔs, fɔ mek wi gɛt bak ɔl dɛn iligal, bikɔs dɛn bin de mayn illegally, ɛn mek wi gɛt bak ɔl dɛn tin dɛn de instead of dɛn jɔs dipɔt dɛn so kɔmɔt na Salon. Di biggest news we ɛva apin to Salon, we di prɛsidɛnt bin go na New York, i bin gɛt fɔ mit wit Akon. Akon gɛt a projɛkt we i kɔl Light Up Africa, we i de tray fɔ advocate ɛn tray fɔ push so dat di least vilej insay Afrika go gɛt layt. So in ɛn di prɛsidɛnt bin gɛt fɔ sidɔm ɛn tɔk, ɛn Akon bin gɛt fɔ prɔmis se 5,000 solar street light ɛn 2,500 trafik layt dɛn go bi available fɔ Salon. Bɔt wetin de biɛn dat, wi nɔ no it. Wi nɔ no if na fri ɔ wi nɔ no i gɛt fɔ bi low cost. Wi nɔ no it, but those are the things we na one of the biggest news right now as we speak, ivin we de trɛnd ɔn wi wɛbsayt. So wi jɔs op se sɔntin gud go apin. Yɛstade wi si usay di prɛsidɛnt bin ariv na Washington DC fɔ tide yon town hall mitin we go kam ɔp ɛni momɛnt frɔm naw. Wi bin yɛri bɔt da Limkokwing University ɛn di fracas we gɔvmɛnt bin gɛt wit dɛn, we di gɔvmɛnt se dɛn nɔ go pe fɔ dɛn studɛnt dɛn we de de. So drɔ-drɔ bin de, ivin rayt naw dɛn bin sɔpoz fɔ de na kɔlɛj, bɔt dɛn nɔ de de. Bɔt naw di gɔvmɛnt dɔn pul a press release, dɛn dɔn gri fɔ pe fɔ onli di wan dɛn we de na di kɔlɛj naw. Ɛni nyu admission, yu gɛt fɔ fɛn yu we. Either yu aplay fɔ gɔvmɛnt lon ɔ yu wet fɔ da kayn skim we di gɔvmɛnt gɛt fɔ kam wit, we na grant-in-aid and all those tins dɛn. Yu go wet fɔ am. If yu kwalifay, yu go gɛt am, bɔt dɛn nɔ de du ɛnitin egen fɔ promot da wan de. Bɔt dɛn wan dɛn we bin dɔn de de, dɛn go tray fɔ ɔna am fɔ di nɛks few years til dɛn pipul dɛn de finish. Ɔlso, wi si usay NEC se tide dɛn kɔndɔkt by-election na Ward 196 na Kambia District. Wi nɔ gɛt ɛni rizɔlt fɔ dan de. Overnight to dis mɔnin, wi gɛt fɔ lan se anɔda $70,000 Dɛn polis bin kɔnfisket am na di Gbalamiwa chɛkpɔynt, we wan biznɛsman, wan Sierra Leonean biznɛsman we de tray fɔ go akrɔs di bɔda wit $70,000. Di polis bin ol am ɛn ɔlso dɛn kam ɛn sho di dɛpyuti rɛsidɛnt minista we de de. Ɛn wi want fɔ si wetin na di ɛnd prɔdɔkt ɔf dɛn kes dɛn de. Bikɔs at the end of the day, wi nɔ kin yɛri ɛnitin egen, bɔt wi go rili lɛk fɔ si di ɛnd prɔdɔkt ɔf dat. Sierra Network bin du a strit sɔve na Salon, we wi aks Sierra Leoneans dɛn wetin dɛn tink abawt di fri ɛdyukeshɔn. If yu go na wi YouTube pej, yu go mit am de. Ɛn dis mɔnin, wi bin lan se Faya, Amara Faya bin de na AYV. I se in go fɔ du da AYV di wikɛnd rivyu program, ɛn ɔlso CID man dɛn kam fɔ kam arɛst am ɛn kɛr am go, we dɛn bin pul am awt ɔf AYV, dɛn aks am fɔ an ova in fon, vidio, bikɔs vidio de to dat ɛfɛkt. Dɛn bin aks fɔ lɛ i an ova in fon, ɛn a lɔt ɔf pipul bigin tɔk se di gɔvmɛnt de tray fɔ arɛst pipul dɛn frɔm di ɔpozishɔn. Dɛn na dat de mek a lɔt ɔf pipul bin go awt ɛn protɛst na New York, bikɔs dɛn de tray fɔ du wetin di pas gɔvmɛnt bin du, literally. Bɔt mek a jɔs ɛng am de. Na ɔl dis wi ebul bring na di tebul fɔ wetin apin dis pas wik. A wan bring in wi panɛlist dɛn, mek wi jɔs rɔb mɔt bifo wi stat di program prɔpa. Yu kin pik ɔn ɛnitin we a jɔs rɔb mɔt ɔn, ɛn yu gɛt 1 minit fɔ mek yusɛf tɔk aw yu bin si i ɔnfold ɛn wetin na yu tek ɔn dat. A go bigin wit yu, Tony Ture Jones. Wetin na yu tek ɔn wetin a le na tebul, sa? Yɛs, a fil se yu dɔn akchuali du jɔstis to di rundown ɔf ɛvritin we apin na wi kɔntri na Salon. Di wan tin we a fil se we wi gɛt fɔ du, we wi gɛt fɔ tek is dat we mi, i nɔ go dɔŋ wɛl wit mi na dis kɔntinyɔs dɛmɔnstreshɔn we wi fil se wi lɛk. Mi na wan pɔsin we nɔ fil se wi gɛt fɔ ɔlwez de was wi dɔti linin na strit. Yu ɔndastand? There are other avenues dɛn de. A fil se di APC gɛt ɔpɔtyuniti, ɔ whoever fil se i grieved, fɔ mek a peaceful demonstration through several media. Yu kin sidɔm na os, una rayt. A min, du blɔg, du WhatsApp, whatever, rivyu ɔ whatever, rayt lɛta to di prɛsidɛnt. I go pas tru soshal midia, se mɔs prɛsidɛnt mit di prɛsidɛnt. A fil se those are channels dɛn we fɔ de yuz. Wi nɔ de si ɛni ɔda kɔntri we de kam de du dɛn nɔnsɛns dɛn de, bikɔs mi go kɔl am nɔnsɛns, bikɔs di tin is, wetin yu de go dɛmɔnstret fɔ? Yu no, lɛ wi de bring ɔp ishu dɛn we wi no se dis na ishu dɛn we rili de bɔda pipul dɛn, we wi si se na bɔdin, ɔ probably pipul dɛn nɔ gɛt dɛn spes, ɔ lɛk we dɛn de ol pipul dɛn na redio steshɔn. Those are the things that yu ebul fɔ chanɛl dɔŋ de. Nɔto tin we yu kam na New York, nɔto tin we sɔmbɔdi nɔ fɔ bay tikɛt fɔ kam na New York fɔ kam du. So many bad tins dɛn de we apin in the past regime, ɛn ɔlso gud tins dɛn de we apin. Yu ɔndastand? Dis gɔvmɛnt tu yɔŋ fɔ lɛ ɛnitin we wi gɛt fɔ kam na ya, kam bigin de was wi dɔti. Mi na wan pɔsin we dɛn tin dɛn de rili, i tu shemful. I rili, rili shemful. Yɛs, na dɛn rayt. Yu ɔndastand? Bɔt lɛ wi nɔ gɛt ɔda avenues. If di APC want fɔ dɛmɔnstret, dɛn se want fɔ dɛmɔnstret. Luk dɛn nyuspepa. Ɔmɔs mɔnt naw i nɔ kɔmɔt? Lɛ dɛn yuz dɛn pepa, dɛn mek wi yon nyuspepa de. Lɛ yu si se di gay dɛn nɔ rili, rili siriɔs abawt ishu. Una gɛt wi yon nyuspepa, we wi no se dat na una tabloid we una dɔn de yuz years, a decade. Na una dɔn de yuz. Way una nɔ de yuz da chanɛl de? Di ɔda de wi yɛri ɔn soshal midia, di gay de kam se no mɔni nɔ de fɔ lɛ dɛn de print infɔmeshɔn. Bifo yu yuz da mɔni de, una yuz da mɔni de bay tikɛt fɔ kam Amɛrika fɔ kam dɛmɔnstret. Una yuz da mɔni de, una spɛn am na una tabloid. Lɛ una de mek una pɔblikeshɔn ɔn ishu dɛn. Lɛ wi bi constructive in criticism. Na da we de Salon go go bifo. Ivin wɛn di Dɛmokrats dɛn de ol di Ripɔblikans to wetin dɛn kɔl, dɛn de du am in a civilized manner. Let us do it in a civilized manner. Yɛs, na dɛn rayt, but we have to be civilized. Lɛ wi muv ahɛd ɛn tray fɔ de adrɛs issues in a civilized manner, like a civilized people. Yu no, na mi yon tek dɔŋ de, we a jɔs fil se i nɔ rili nays. Ɛn dɛn di ɛdyukeshɔn say, yu no, a nɔ jɔs want fɔ stil bikɔs a onli jɔs gɛt 1 minit. A min, dat na mi yon eria, sa. Oke, thank you very much, Tony. Yɛs, Senesi Braimah, ɔn wetin a le na tebul, wetin na yu tek, sa? Ɛvri wik na nyu tin de kam. A jɔs want fɔ se thank you very much bikɔs a tink yu dɔn put ɔltin na tebul. Tony dɔn tek wetin apin na New York, ɛn mi nɔ de na New York, na una de de. A jɔs want fɔ tɔk ɔn sɔntin se, ɛnitɛm we wi gɛt nyu gɔvmɛnt na Salon, wi de si se sɔm sindiket de we de brok, sɔm sikrit de we de kɔmɔt na do. A jɔs want fɔ tɔk to dis patikyula gɔvmɛnt dat most ɔf dɛn pipul dɛn de we de unearth dɛn tin ya. Lɛk aw ɔda kɔntri de du fɔ promot dɛm. Lɛk wetin apin na di iapɔt, da mɔni, a no se na tin we bin dɔn de apin. Bɔt yu no, we gɔvmɛnt chenj, i gɛt sɔm ɔda pipul we go se wi de pul dɛn wes na do. A mɛmba afta SLPP lɔs di ilɛkshɔn, wetin apin? Koken dil bin de pas. We dɛn lɔs ilɛkshɔn, di ɔda pipul dɛn we nɔ bin de it, dɛn disayd fɔ pul di sikrit na do. Dɛn kech wan ol plen. Dis sem mɔni biznɛs dɔn kam egen. Naw wi de si de kech am ɔlsay. Mi jɔs want fɔ ɛnkɔrej di gɔvmɛnt dat i go kɔntinyu fɔ ɛnkɔrej di ɔfisas dɛn we de du dɛn ɔpreshɔn dɛn de fɔ mek dɛn go promot dɛn, bikɔs na wan we dat de fɔ motivet ɔfisas. Yu si, di we dɛn go kɔntinyu fɔ du a very good job. Ɛn a want fɔ ɔlso kɔmɛnd di minista, di rɛsidɛnt minista we de na Northwest. I rili, rili de tray. Ɛni say sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, wi dɔn si i so proactive. A want fɔ yuz dis ɔpɔtyuniti fɔ rili, rili kɔmɛnd am, bikɔs da wan de alon de gi motiveshɔn to di wan dɛn we de wok, we dɛn no se, yɛs, sɔmbɔdi de we rɛdi fɔ push wi go bifo. Dɛn, in terms of education, wi yɛri wetin Prɛsidɛnt Bio go tɔk bɔt ɛdyukeshɔn. A biliv se ɔl dis we de apin, dɛmɔnstreshɔn, no wetin dɛn kɔl, if di pipul dɛn ɛdyuket na Salon, ɛdyukeshɔn is very, very important. I de mek kɔntri divɛlɔp. Lisin wetin Bill Gates bin de tɔk, we i de tɔk bɔt China. China was nowhere before, bɔt we dɛn kam togɛda, luk aw China de naw, i de rɔn afta Amɛrika so. If China dɛn ɔl naw de de naw na Amɛrika dɛn prɛsidɛnt dɛn mɔt fɔ pul int pan dɛn fɔ wetin dɛn kɔl tɔk so, dɛn de gro. So lɛk we Prɛsidɛnt Bio se, lɛ wi put ɛdyukeshɔn bifo so dat wi go kech ɔp wit di wɔl. I de luk fɔ pipul dɛn fɔ go, fɔ lɛ dɛn go si. Prɛsidɛnt de tray, i de go ɛn aks pipul dɛn, i de beg, duya, lɛ dɛn ɛp wi fɔ lɛ wi ebul divɛlɔp. Nɔto fɔ wan pɔsin. Di fri ɛdyukeshɔn nɔto fɔ APC, nɔto fɔ SLPP, nɔto fɔ NGC. Dis wetin Tony de tɔk so, i rili shemful. Bikɔs mi nɔ si ɛnitin rɔng yet we pipul dɛn de go tek pikchɔ ɔf sɔmbɔdi we se in gɛt aksidɛnt, de go put am se dis pɔsin dɛn du am dis kayn we. Bɔt as wi de se, as Tony ɛnd ɔp, dis fri ɛdyukeshɔn, wi ɔl nid am. Lɛ wi pipul dɛn nid am. Lɛ dɛn kɔntinyu fɔ lan. Bikɔs if dɛn go na skul, dɛn tɛl dɛn se, we yu put dɔti na ya, na so so tin, yu de gɛt malaria, yu de wetin dɛn kɔl, we yu kɔmɔt na skul, we yu go, e, mama, nɔ put da dɔti ya naw, ticha se we yu put am de, na so so tin de apin. Lɛ wi ɛdyuket wi pikin dɛn, lɛ wi gɛt a very peaceful nation. A biliv se wit di ɛdyukeshɔn we di gɔvmɛnt dɔn put naw, so wi ɔl kam togɛda, wi ol ɔn to am. We wi push Salon go bifo wit di tɛknɔlɔji we de go ɛn le an ɔnda fɔ lɛ pipul dɛn kam, lɛ wi ɔl kam ɛn bil Salon. Wisɛf we de na ya, wi onli tin we wi ebul du, mek wi go ɛp ɛn bil Salon. A kin stɔp ya so fa. All right, thank you. Yɛs, mek a bring in Aaron Rashidudeen. Yɛs, Aaron, wit ɛvritin we le na tebul, wetin yu wan rɔb mɔt pan bifo wi go stat prɔpa? Wɛl, yu tɔch on a lot of things, bɔt tu tin dɛn we mi wan se. Wan na dis, di visit we di prɛsidɛnt mek na fɔ dis UN kɔnfrɛns, ɛn wan ɔf di diskɔshɔn dɛn we i gɛt aside of the UN na we a si i mit Bill Gates, we i mek rɛfrɛns. Dis na di sɛkɔn tɛm we a no se i dɔn se dat many times, bɔt dis na di sɛkɔn tɛm we i se am we i resonate so well on mi, ɛn na dat the development of wi human resources na di most important thing. Yu no, ɛn all along wi bin de tɔk bɔt free education na Sierra Leone. A bin kind of apprehensive because free education is not just about sending kids to school we dɛn nɔ pe skul fi ɔ dɛn gɔvmɛnt bay yunifɔm dɛn. I go beyond that. It entails a lot. Free education also mean dat wi gɛt fɔ gɛt di infrastructures dɛn, wi gɛt fɔ gɛt wi ticha dɛn gɛt fɔ de ticha trenin program, wi gɛt fɔ gɛt ɛdyukeshɔn institutions dɛn, sɔntin lɛk teacher training colleges dɛn we go, yu no, and all of that go enhance free education. Ɛn we di prɛsidɛnt tɔk bɔt developing wi human resources, i de tɛl wi se i de luk beyond gold and diamond, yu no, bikɔs ɔl di kɔntri dɛn we divɛlɔp, ivin do di kɔntri dɛn lɛk Amɛrika, wi ɔl gɛt wi mineral resources na dɛn kɔntri dɛn ya. Yu no, Senesi go tɛl wi bɔt Frans, wetin dɛn gɛt as well. Dɛn human resources, yu no, we yu tek sɔmbɔdi lɛk Bill Gates, yu no, na a very strong human capital dat we Amɛrika gɛt. A jɔs gi yu wan ɛgzampul. Tide, pipul dɛn we lɛk Bill Gates we involve pan the enhancements of technology. Yu si aw dat dɔn transfɔm di wɔl, yu no. Nɔto dayamɔn ɔ gold ɔ ɔyl Amɛrika sɛl fɔ dis. Yu no, dɛn ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ bi educated. Dɛn push pipul fɔ bi educated, fɔ yuz dɛn yon nɔlej. Yu no, sɔmtɛm a yɛri pipul dɛn kin se, "O, wɛl, Bill Gates bin drop out of skul." Bɔt mek a tɛl yu, i go bak to skul. Yu no, da we wi kin wan nullify ɛdyukeshɔn as if ɛdyukeshɔn nɔ impɔtant. Ɛdyukeshɔn, lɛk we di prɛsidɛnt kin ɔlwez se, na vɛri impɔtant tin, na di most important we fɔ divɛlɔp wi human resources. If da man nɔ bin go skul atɔl, na bin buk mumu ɔ wetin, sɔntɛm i nɔ bin fɔ ebul invɛnt wetin i invɛnt, yu no. So wi educational standard, i gɛt fɔ bi improved. Di ɔda tin we a ɔlso wan tɔk, a tink se a lɛk dis tin we Akon du we, a min, i sho se di wɔl de lisin to Sierra Leone, di prɛsidɛnt, dis, a tink se na di vɛri fɔs tɛm dis we a non-Sierra Leonean ɔ so de kam ɛn de gi in sɔpɔt. No mata aw mɔch i go kɔs, a nɔ tink se i go kɔs dat mɔch. We yu si i de donet ɔ wetin ɛva i de du to Sierra Leone, na fɔ ɛp di kɔntri go bifo. Di ɔda faynal tin we a wan tɔch na dis tin bɔt dɛn pipul dɛn we dɛn kech wit ɛgzam pepa. Yu no, dɛn tin dɛn de de go ɔn fɔ tu lɔng. Gɔvmɛnt gɛt fɔ push ɛn stɔp dat, bikɔs yu no wetin du, i de tint di credibility of Sierra Leone education. Yu no, sɔmtɛm, yɛs, yu go blem di studɛnt dɛn. Yu no, pipul dɛn po, yu no, di ticha dɛn, sote dɛn nɔ de gɛt salari. A wɔnda aw pipul dɛn, luk at di nɔmba ɔf pipul dɛn we involve, 71, jɔs di studɛnt dɛn, yu no, ɛn luk ɔl wetin kɔmɔt out of that. We a lisin to da ripɔt na BBC, it's so shameful. The world heard it. They heard the report. It was so shameful for a country like we, yu no, we na bin di Athens of West Africa, we pipul dɛn no, yu no. A jɔs faynali want fɔ disagri somehow wit mi man na Boston. Yu no, protɛst na a form of democracy. If sɔmbɔdi lɛf Sierra Leone, i tek plen na Sierra Leone, se i de kam protɛst na Amɛrika, to Gɔd, nɔto protɛst kam i de kam. I jɔs wan yuz dat, yu no, if yu wan protɛst, ɔl di gɔvmɛnt apparatus, ɔl de na Fritɔŋ. If yu wan protɛst, yu kin protɛst na Fritɔŋ. Udat ɛva lɛf se dɛn de kam? Lɛ dɛn protɛst bikɔs, yu no, na a form of democracy. We natin nɔ de fɔ protɛst, a lɛk aw una bɔku, nɔbɔdi nɔ de lisin to una. Dɛn kɔntri dɛn ya, we pipul dɛn protɛst, yu no, dɛn de no, di wan dɛn we wi de tray fɔ imprɛs, dɛn de no wɛda ɔ nɔt wetin wi de se gɛt substance. Yɛstade na a very good example. Frayde, yu no, gɛt dis prɔblɛm na Amɛrika, yu no, ɔlmos dis jɔj we dɛn ɔlmos nɔminet fɔ, dɛn ɔlmos vot in fɔ di Supreme Court. Just two women, dɛn cornered a senator na an elevator. I mek da man kɔnfyus. I go bak na di grɔn during the process of the ground vote ɛn tɛl dɛn se, "Yu no wetin? A nɔ go, mi kɔnshɛns nɔ klia." Jɔs wetin tu uman dɛn du, we dɛn kɔna am na elevator. So yu no wetin? Protɛst, wans dɛn, yu no, violence, lɛ i go. If di gɔvmɛnt de du wɛl, to Gɔd, there will be no need for protest. Pipul dɛn go lay ɔl kayn. Yeah. So na, a jɔs, yɛs, sa. Mista Aaron. Yɛs, sa. Na di rayt fɔ protɛst. Bɔt di tin a de se is, what are they protesting for? You understand? If they want to protest, they can do it peacefully in Sierra Leone. I mean, dɛn kin yuz difrɛn means dɛn. APC gɛt dɛn pepa we dɛn de yuz, we na wi yon nyuspepa, we wi bɔn mit. They can use that means. Dɛn pepa nɔ de pɔblish egen, dɛn se fɔnds nɔ de. You understand? They can use several means. But the thing is, you can't say Sierra Leone is crying. Are we at war? We are not at war. No Ebola, no this. Di tɛm we pipul dɛn dɛmɔnstret we Ernest kam New York was, by then, pipul dɛn dɛmɔnstret fɔ akawnt fɔ di Ebola fɔnds dɛn. You understand? And that was true because everybody, politician, non-politician, even international diplomats, tell me, they say the funds were not accounted for properly. So it was a question people were asking. But Bifo dis gɔvmɛnt jɔs kam, dɛn dɔn tek ɔmɔs dez yet. Dɛn gɛt a very good thing we dɛn dɔn put na tebul, we na ɛdyukeshɔn, we ɛvribɔdi, all facets, be it politician, non-politician, yu pikin gɛt fɔ go skul. Ɛn if wi want Sierra Leone fɔ muv frɔm di lɛvul we wi de, yu nid ɛdyukeshɔn. Yu no? I mean, lɛ wi bi constructive. Yeah, I mean, thank you very much. I just saw I'm like, you know, just like I say, bikɔs wi gɛt several tin dɛn fɔ diskɔs. Naw, I'm not just say. Yɛs, Arun, yu bin dɔn dɔn? Yɛs, a bin dɔn dɔn. Nɔ, a bin dɔn dɔn. Na de a jɔs rawnd ɔp, yu no, if pipul dɛn de se wa de na Sierra Leone we, I mean, di wɔl no, bikɔs sɔmtɛm yu we de abrɔd, pipul dɛn de aks yu kwɛstyɔn bɔt yu kɔntri we yu go sɔprayz aw dɛn no. If ɛnibɔdi kam ya se i de protɛst, so Sierra Leone de at wa, dɛn no se na lay dɛn de lay. Dɛn jɔs de wes dɛn tɛm, yu no, i nɔ mek ɛni sɛns at ɔl. Na we, I mean, yu nɔ pe to di tin, i nɔ go gɛt ɛni relevance, yu no, i nɔ go, yu no, bikɔs if i gɛt fɔ afɛkt wi, di pipul dɛn we gɛt fɔ tek disishɔn fɔ afɛkt wi, dɛn no. Yu no, di fakt dat Bill Gates gɛt fɔ sidɔm wit di prɛsidɛnt, i nɔ rez dat ɔp. I no se, bikɔs i dɔn gɛt a first hand knowledge of wetin de go ɔn. So krezi pipul dɛn go na, o, Sierra Leone de at wa, a nɔ no usay dɛn pul dat. Na fɔ jɔs ignɔ dɛn. Sierra Leone is crying. Oke. All right, a dɔn dɔn. Mek a jɔs, Sierra Leone is crying. Oke, naw wi de mek a bring an excerpt from the president in spich. A no se wi ɔl lisin. A op se wi ɔl gɛt sɔmtin dɛn we wi jɔs wan rɔb mɔt pan di spich. Bɔt mek a jɔs ple dis shɔt wan bikɔs di spich na 23 minutes, something of the sort. Wi nɔ go ebul ple ɛvritin, bɔt mek a jɔs ple dis shɔt wan, mek wi lisin. Dɛn wi go kam bak ɛn jɔs rɔb mɔt pan wetin wi tek out of the speech. First Directorate of Science, Technology and Innovation. We have a set of bold and achievable targets for 2025 for developing solid ICT infrastructure that will support graft-free governance and the delivery of effective, reliable, responsive and transparent services from banking and business to education, agriculture extension, revenue collection, healthcare delivery, access to justice, governance, tourism, trade, and the rule of law. We have undertaken extensive reforms in line with the SDG 16 Plus to create a peaceful, just, and inclusive Sierra Leone with resilient institutions. We are engaged in judicial and criminal justice reform and in collaboration with civil society and partner organizations. We continue to build on gains in justice delivery that take into account disparities in access to justice. We have launched a focused and sustained campaign against graft and waste and misuse of public funds. Our revenue authority has streamlined revenue collection and reduced tax evasion and theft. We have launched a free quality education program that provides access to basic through secondary education for the girl child and other children of school-going age. We are building, retooling, and opening up our governance, healthcare, financial, and other institutions to empower our women, young persons, the aged, and disabled compatriots. We are also reviewing discriminatory laws and practices and will engage communities in order to change traditional strictures that have excluded those persons. In particular, our young people, like young people all around the world, are energized and eager to make Sierra Leone a better place. Our development policies and priorities harness their vibrancy and direct it into targeted education and skills training, entrepreneurship, and strong civic participation. We are working towards a comprehensive biometric identification system that all citizens can fully participate in the economic and civic life of our nation. In particular, we acknowledge the support of the UNDP, Kiva, UNCDF in strengthening our national digital identification system. Their assistance modernizes our credit reference bureau, that we radically transform the financial inclusion landscape and the ease of doing business in our country. We are fully committed to promoting a free press, rescinding adversarial public order laws, and protecting and promoting the rights of citizens to know and to access information. We have instituted a National Civic Education Commission to further ensure the unrestricted participation of every Sierra Leonean in our stable democracy. For all of the foregoing, we need a constructive but intensive and sustained engagement with our bilateral partners and partner institutions. Mr. Chairman, my government is committed to increasing equitable access to quality health care for Sierra Leoneans. We call on bilateral partner organizations, private persons to help us invest in and also develop our critical institutions, technical, human resource capacity, as well as develop infrastructure that ensures the delivery of quality health care for all Sierra Leoneans. Yɛs, wi go stɔp am de fɔs. A biliv se yu we de lisin, a op se yu bin dɔn lisin to ɔda pat dɛn. Bɔt way mek a ple dis patikyula eria? Bikɔs a tink se dis patikyula eria we a ple so gɛt a lɔt ɔf tin dɛn at di stat ɔf di klip we a bigin ple, gɛt a lɔt ɔf tin dɛn we wi fɔ ebul pik tin dɛn out of it. Na so a wan stat wit yu, Tony. Di prɛsidɛnt in ɛntaya spich, inkludin jɔs di af wan we a ple so, wetin yu go wan se? Bɔt bifo dat, a wan mek fambul dɛn no se di fon layn dɔn opin. Yusɛf ebul bi pat ɔf dis program, ɛn bay we we yu go kɔl tri difrɛn nɔmba dɛn. Yu kin kɔl United States nɔmba we di kɔntri kod na 1 646 610 3107, ɔ yu kɔl United Kingdom nɔmba we di kɔntri kod na 44, di nɔmba na 739 803 0402, ɔ yu kin kɔl di Salon nɔmba we di kɔntri kod na 232 7899 0991. Ɔl di nɔmba yu kin kɔl am na WhatsApp, Imo, ɔ yu kɔl di layn dayrɛktli. Di fon layn dɛn opin naw. Yɛs, Tony, yu dɔn lisin to di prɛsidɛnt in spich, ɔ a jɔs bring an excerpt of it. Wetin na yu tek, sa? Yu gɛt 2 minit. Yeah, by and large, it was a good speech, actually, because i awtlayn plɛnti tin dɛn we wi si se those are the challenging tins dɛn we wi kɔntri rili, rili deprived of, wherein wi rili want dɛn tin dɛn de fɔ lɛ dɛn apin, but the funding as well. Ɛn dat na mi stej, na mi wɔl platfɔm dat de we a fil se i yuz da mins de fɔ mek i sɛn di mɛsej. Ɛn interactions we i gɛt wit few other heads of state, a tink se go ebul fɔ ɛp am, because this is the time now, you know, the modern times now, wi gɛt wetin wi kɔl management by objective. Yu nɔ jɔs gɛt fɔ biliv in jɔs wetin yu biliv. Yu ɔndastand? Yu gɛt fɔ, lɛk, involve pipul dɛn. Yu gɛt fɔ gɛt pipul dɛn ideas, best practices, how things being done in other places we dɛn du am ɛn effectively in terms of minimizing the cost, wherein dɛn nɔ luk at certain costs, dɛn nɔ ebul spɛn tumɔs. Because those are the things dɛn we the past regime gɛt a very good plans. Those are the same plans. If you listen to the speech we Ernest Bai Koroma go gi dɛn, I mean, the same thing. They were very, very nice, just the way how the president sɛf du in presentation. But the thing as well, we yu gɛt fɔ wach, the bottom line is, how was those things executed? That's na the one thing, because they were so huge in terms of cost. Projɛkt we wi fɔ yuz, we da mɔni de we wi fɔ yuz in da wan projɛkt de go ebul fɔ execute tri projɛkt ɔ tu projɛkt, dɔn wi yuz in wan gren projɛkt just because there was corruption. So just like the president outlined on some of those things and they say account and controlling those things and everything, if the government can only consistent right now in minimizing those leakages, not that leakages nɔ go apin, not that corruption nɔ go apin. I go apin, but the savings we dɛn go gɛt at the end of the day from those control measures, those funds can be invested back in other projects. Dɛn ivin kin injected into the education system we wi de fɛt fɔ so. Because, I mean, i ay tɛm fɔ lɛ wi bigin stat somewhere. I jɔs lɛk we yu de go aks sɔmbɔdi fɔ ɛp. Yu go se wetin yu dɔn, go se, "Ɔnkul, a de kam se fɔ lɛ yu ɛp mi pe mi kɔlɛj fi, na 10 million fɔ mi kɔlɛkt fee, bɔt a dɔn gɛt 2 million. Dɛn yu ɔnkul go se, yɛs, oke, yu siriɔs? I go put sɔntin. So sɔm ɔf dis pipul dɛn we de go mit dɛn, China and everything, on the world stage naw, dɛn want fɔ si usay yu de. Which contributions yu dɔn, wetin yu dɔn ebul fɔ gɛda, wetin yu dɔn actually ebul fɔ gɛt. So the president's speech was very, very nice. The only concern is the execution. The work of the opposition now, fɔ yuz some of those things, just tray fɔ synchronize those things with the manifesto and get a checklist. A checklist and see some of those projects at the end of 5 years. Where are those projects? You know, in terms of work in progress, are they completed? Are they still on the pipeline? Are they still on this? Those are the questions we need to ask our politicians. Those are the things dɛn we wi want fɔ si demonstration on. Se, yɛs, these funds dɛn kam fɔ dis, dis kam fɔ dis, but these funds were used on other things. Na da tin dɛn wi want fɔ si. But it was a good speech. He outlined exactly wetin Salone nid. But that was exactly the same way Ernest Bai Koroma presented insɛf. But at the end of the day, di pipul dɛn voted APC out. So electoral in the execution, aw effective dɛn kin bi? Because they are on a good page. Fɔ mi, although this is not 100%, this with the price control and everything, but I'm not expecting them to address all the problems in 100 days or 200 days or 500 days. These are historic problems. And historic problems, yu gɛt fɔ actually plan and see, because it's like corruption, it's just like cutting tree. Yu nɔ go jɔs root cutting tree so na da sɛnta de wan gren de. Na steady, yu gɛt fɔ bigin fɔs frɔm dɛn branches dɛn de, bigin kɔt dɛn branches dɛn, lɛ i nɔ create damage we i go afɛkt, yu ɔndastand? Na da sem we de wi de expect. So, ɛn i ay tɛm we wi as Sierra Leoneans na di diaspora, wherever wi de liv or wherever it is, lɛ wi bring ideas dɛn. Because, I mean, a kin ɔlwez tɛl mi padi dɛn we de SLPP. A se, una de prez Maada Bio, yes, it's good. But Maada Bio cannot give everybody jobs. Maada Bio cannot do everything. The private sector gets a role fɔ ple. So dɛn gɛt fɔ create that space, bipartisan, that means involving other people like a si KKY kam, Yum Taylor. That was very good. A si Emerson Lamina, C4C. That was a brilliant idea. We need some of those things. Bring other people on board. A go lɛk fɔ si di APC sɛf bi pat ɔf di ol tin. Lɛ wi si aw wi kin ebul fɔ broaden the conversation, ebul fɔ adrɛs tin dɛn we wi no se if SLPP sɔksid, na fɔ wi ɔl. APC we kam, dɛn mek sɔtin rod dɛn we fayn, dɛn nɔ go wit dɛn rod dɛn, dɛn stil lɛf am. Na fɔ wi ɔl. So di conversation gɛt fɔ bi broadened. Wi nɔ gɛt fɔ limit di conversation na Salone to one particular political party or even employing just one particular tribe or one particular region. Lɛ wi bi bipartisan and open the floor and open the space. Lɛ ɛvribɔdi, if ɛni biznɛsman fɔ kam, wan invɛst, lɛ wi bi, if wi gɛt private investors, dɛn lɛ wi ɛnkɔrej wi yon lokal pipul lɛ dɛn du biznɛs. Lɛk we wi si James we de grɔmbul se dɛn nɔ gri fɔ pe am bikɔs dɛn bin si am se na bin mɔ APC. A fil se lɛ wi jɔj Gento as Gento because it's a separate entity concept from your business. Gento is different from his business. So wi want fɔ broaden the space. Lɛ wi si, because some of those things the president outlined nɔ go ebul fɔ du ɛvritin. Private pipul dɛn gɛt fɔ gi dɛn yon contributions. A private person, a se, bikɔs na biznɛsman, involvement with APC nɔ min se i nɔ go ebul fɔ kɔntribyut fɔ gi ɛmplɔymɛnt to Sierra Leone. So wi gɛt fɔ rili, rili tink wide, 360 degree. Lɛ wi nɔ jɔs limit am to pati biznɛs. Dat na mi yon tek. So it was a very good speech we i rili, rili, I mean, very good presentation at least, ɛn i ebul mingle wit pipul dɛn we mata, because at times you need pipul dɛn we mata in solving the problems. Nɔto ɔl dɛn bɔku bɔku kabul we de biɛn yu, we trɔbul de biɛn yu, dɛn kɔmɔt biɛn yu. Bɔt if na wan ɔ tu pipul dɛn yu gɛt to no se, yes, my trip to the United States was successful because I met with Bill Gates, I met with Akon, and they all make the apologies. That was a plus. So for me, okay, it was a plus on the government, na fɔ wi ɔl. Bikɔs we yu de na Amɛrika, dɛn nɔ de aks yu us kɔntri, us pati we yu de, dɛn de aks yu us kɔntri yu kɔmɔt. Ɛn yu se, "A kɔmɔt Sierra Leone." No, Sierra Leone, okay, you guys have a disaster, Ebola disaster and everything. So at least wi gɛt fɔ tink, wi gɛt fɔ bi nationalistic. So dis nɔto tin ɔf pati biznɛs. Dat na mi yon tek. Oke, thank you very much. Mek a bring in Senesi. Senesi, yu yɛri usay, Tony, yu kin mute yu fon, plis. Yɛs, yu. Yeah, sɔri. I'm finding a place to tie it up. Thank you, man. So, yu yɛri, oke, wi gɛt dis kɔla. Mek a jɔs bring dis kɔla online. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu de layv on air. Mi na Abubakar Sesay, a de kɔl frɔm Maryland, yɛ. Yɛs, Abubakar frɔm Maryland. Yu gɛt 1 minit, sa. Wetin na yu tek on dis patikyula ishu? Wɛl, Di prɛsidɛnt de tɔk wetin i fil fɔ tɔk, bikɔs wetin i de tɔk, none of dɛm i nɔ de du am. Na pipul dɛn, dɛn de chastise, dɛn de du ɔlkayn bad tin na da kɔntri de, dɛn de go tinap na UN de tɔk bɔt human rights. Us human rights we i de wetin dɛn kɔl na in kɔntri? Yu no wat I mean? Sɔm ɔf dɛn pipul dɛn ya, we dɛn rich dɛn stej dɛn ya, dɛn kin go. A no se UN na jɔs lisin, bikɔs nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ aplay wetin ɛnibɔdi de se ɛn dat. So it's like wetin dɛn, yu no, i tɔk sɔm brilliant ideas dɛm, yu no wat I mean? We kam to di health sectors ɛn ɔda areas dɛm. Yu no wat I mean? Bɔt di implementation, lɛk we Tony de tɔk am so, di implementation, yu no wat I mean? Dɛn go dɔn tɔk, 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 dis naw, dɛn go dɔn pul mɔni dɛn gi dɛn, we di mɔni rich na ɔda difrɛn tin. Yu no, lɛk in yon gɔvmɛnt we i de gɔvan rayt naw, yu no wat I mean? I gɛt so many issues dɛn we i fɔ takul. Yu no wat I mean? Lɛk ɛtnik biznɛs de gro na wi kɔntri rayt naw, we na a siriɔs prɔblɛm. Na a siriɔs prɔblɛm. Wi kɔntri divayd rayt naw. Wi kɔntri divayd siriɔsli rayt naw. Yu no wat I mean? Frɔm a ɛva bɔn na da kɔntri de, a nɔ ɛva si Sierra Leone divayd lɛk we Sierra Leone divayd dis tɛm. Yu no wat I mean? I wɔrisɔm. Lɛk sɔm ɔf wi, i wɔrisɔm. Bikɔs lɛk sɔm ɔf wi nɔ de into ethnic ɔ tribalism tumɔs, bikɔs wi bɔn ɛn gro ɔp insay Fritɔŋ. Sɔm ɔf wi nɔ ivin no we wi perɛnt dɛn kam frɔm, frɔm di provinces. Yu no wat I mean? Ɛn dis de tek ples. Ɛn seriously, sins dis Maada Bio gɔvmɛnt tek ples, Sierra Leone de in a dilemma. Yu no wat I mean? Di tribalism dɔn gro in a percentage we wisɛf sɛf nɔ ebul kɔntrol egen. Ɛn sɔm ɔf wi de wɔri bɔt dat. Yu no wat I mean? Ɛn dis gay nɔ ebul mek natin ova dat. I nɔ ebul mek natin ova dat. Dis tin de go ɔn seriously. I nɔ ebul mek natin ova dat. Yu no, sɔm ɔf wi na mek wi nɔ de lisin to am wetin i de tɔk, bikɔs di gay nɔ de implimɛnt. Di gay nɔ de implimɛnt. Yu no wat I mean? Mi na mi yon kɔntribyushɔn. Ɔrayt. A de lisin. Oke, tɛnk yu. Yɛ, dat na Abubakar frɔm West Virginia. Yɛs, Senesi, a bin jɔs de abawt fɔ bring yu in bifo Abubakar in kɔl kam in. Dɔn fɔgɛt se fambul yu de lisin, di fon layn stil opin. Yu kin kɔl di nɔmba dɛn we yu si na di skrin and be a part of the program. Yu dɔn lisin to di spich we di prɛsidɛnt tɔk, ɛn yu lisin to usay i tɔk bɔt healthcare, agriculture, technology, and all these things. Wetin yu gɛt 2 minit, wetin na yu tek on di prɛsidɛnt in spich? Wɛl, a nɔ ɔndastand nɔmɔ bikɔs, jɔs lɛk wetin Tony de tɔk, di spich we di prɛsidɛnt go diliva, lɛk mi, a fɔtunet fɔ mek a wach am ɛn ɔndastand am wɛl. Di prɛsidɛnt, jɔs lɛk we i de go fɔ go beg, lɛk we Tony bin de se, i go fɔ go beg fɔ lɛ dɛn ɛp i fɔ skul fiz. I se, "A dɔn ɔlrɛdi gɛt dis. Duya, a wan lɛ i fulɔp am fɔ mi." I de si se pipul go gladi fɔ kam fulɔp am fɔ yu bikɔs dɛn no se yu siriɔs. Dan yu se, "E, mi, a wan sit WASSCE o, ɔ a wan tek ɛgzam o, ɔ a wan fɔ go kɔlɛj o, bɔt a nɔ gɛt natin." Fɔm mɔni sɛf yu nɔ gɛt. Wi ɔl si se dis ɛdyukeshɔn, ɛnisay i go, na in i bin dɔn yuz as in flagship program. Ɛn we i kam, plɛnti pipul nɔ bin ɛva de fil se i de wok. Dis na di fɔs stej. Ɛn pipul dɛn nɔ bin de ivin fil se, a kin tek wan ɛgzampul tu, Braimah Michel Turay, we na in na di spokesperson na di Ministry of Education. I bin de ɔl ova na ɔl redio steshɔn dɛn de se i nɔ ɛva pɔsibul fɔ lɛ Bio bi prɛsidɛnt ɛn diklia fri ɛdyukeshɔn bikɔs di mɔni nɔ de, i nɔ gɛt usay i de gɛt di mɔni, ɛn i nɔ ɛva pɔsibul. Naw, dis sem Braimah Michel Turay, i stil de de. Naw, na in de prɔpaget dis sem fri ɛdyukeshɔn. Tɛl pipul dɛn se pipul ɔl fɔ kam ɔn bɔd, gɔvmɛnt dɔn du dis, gɔvmɛnt dɔn du dis, ɛn i pɔsibul. We Prɛsidɛnt Bio bin de kampen, i se i de mek shɔ se i bring kam fri ɛdyukeshɔn. We i kam, i mek shɔ se i go ɔl awt. I pɛn ɔlkayn we, i tek sɔmbɔdi we ɔndastand, i sabi di kɔna dɛn. I se, "Ya, dis na mi flagship program. Go ɔl awt." A biliv se na wan ɔf di minista dan de we, frɔm di de we dɛn apɔynt am as minista, i go tru palimɛnt. Ɔp to det, i de wok. A nɔ biliv se i dɔn de na in ɔfis fɔ kɔmplit 2 ɔ 3 dez. I de awt fɔ lɛ i si wetin de apin. Within da shɔt piriɔd, Wetin i dɔn go tru, yu no, i lɛf to wi di pɔblik fɔ lɛ wi aksɛpt am ɛn lɛ wi go, lɛ wi ɔl ɛmbres am, se dis na i gud fɔ wi ɔl. Ɛn we i go na di asɛmbli, we i go to Bill Gates, na dat i se, di human resource. Lɛk ɔl wetin wi de tɔk, if wi nɔ stat sɔmwɛ, wi nɔ go ɛva no wetin wi de du. Lɛ wi tek fɔ ɛgzampul, we Prɛsidɛnt Koroma bin kam, i se agenda for change. I kam, i opin di sɛkritariat, se behavioural change we na di ɔfis. Di pipul dɛn we i put de, wetin de apin? At the end of the day, dɛn go, dɛn klia ɔl wetin dɛn klia, dɛn dɛn bɔn di ɔfis, dɛn se wetin? So di pipul dɛn we de na di ɔfis nɔ ebul chenj dɛn yon atithyud. Aw dɛn go chenj dɛn yon atithyud? Ɛn we i yuz am as a flagship program, wi nɔ si ɛnitin we i du abawt am. Naw wi kam to di health sector. I tek sɔmbɔdi we na seasoned sɔmbɔdi, i put am. Dɛn de ya, a nɔ no nɔmɔ if yu put am bay headlines we Alpha we i go na Bo, i tɛl pipul dɛn se naw di dɔktɔ dɛn de kam gɛt yunifɔm, di nɔs dɛn de gɛt yunifɔm. Yu av to stat sɔmwɛ. Yu gɛt fɔ ɛnkɔrej di pipul we de bifo we de du di wok. Jɔs lɛk we a bin de se, fɔ kɔmpɛnset most ɔf dɛn ɔfisa dɛn we de arɛst dɛn pipul dɛn de naw. We yu kɔmpɛnset dɛn, i de motivet di ɔda pipul dɛn we de biɛn. A biliv se na dat na wi bin lakin. Yu gɛt fɔ motivet di pipul we de du di wok. Lɛk ya, na Frans ya ɔlso de, we dat sɛf bin de aks mi. Na Frans ya wi de, we sɔmbɔdi, we ɔfisa ɔ ɛni ɔda pɔsin de, i pafɔm ɛksɛlɛnt dyuti na in eria usay i de, biliv mi, gɔvmɛnt de kɔmpɛnset am. Na dat mek yu de si se ɛvribɔdi de na in ɔfis, i de wok kɔrɛktli. So mi, a jɔs want fɔ se, lɛ wi ɔl gi di prɛsidɛnt ɛn lɛ wi gi am di ɛlpin an fɔ lɛ i go ebul sɔksid. Bɔt tɔkin se dis, dat, dat, di gɔvmɛnt nɔ de sɔksid, dɛn na wi nɔ de sɔksid, dɛn dɛfinitli wi ɔlwez go rimen fɔ de biɛn. This is Sierra Leone. We are talking about Sierra Leone. We are not talking about Maada Bio. We are not talking about SLPP. But we are talking about Sierra Leone. Dɛn aw Sierra Leone go divɛlɔp? If ɔltɛm wi kritisayz, APC kam, wi dɔn kritisayz, SLPP kam, wi dɔn kritisayz, ɔda pɔsin kam egen se da man nɔ sabi pɔlitiks. Wi go ɛva rimen fɔ de kritisayz, di kɔntri de lɛf de lɛk dat? Wi nɔ go ebul. Most ɔf wi we de na di dayaspora, wi dɔn si wetin de apin. Afta ilɛkshɔn, no mɔ kampen, ɛvribɔdi go bak to wok. Bɔt we dis kam, na di sem de we dis kam, dis pɔsin we de go, dɛn udat wi want? Akchuali, wetin wi want? A kin ɔlwez de tɔk se Gɔd du a mistek, i ples di rɔng pipul na di rayt ples. Na di rɔng pipul dɛn put na Sierra Leone bikɔs wi nɔ no wetin wi want akchuali. Thank you, sir. Oke, mek a bring in Aaron. Yɛs, Aaron, yu dɔn yɛri di spich. A no se yu dɔn tek yu tɛm, yu bin dɔn lisin di spich bifo wi kam ple dis patikyula eria, bikɔs a tink se i gɛda most ɔf di sɛnsitiv eria dɛn we di prɛsidɛnt de tray fɔ tɔk abawt. Wetin na yu tek, sa? Wɛl, a tink se wetin i bɔyl dɔŋ ɔn na fɔ ashɔ di wɔl se dimɔkrasi de gɛt a ol na Sierra Leone. Yu no, if yu luk at ɔl di angles dɛn we i tek, press freedom, ɛdyukeshɔn, ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Yu no, na dat di prɛsidɛnt de se. Because there is a reason for that. The reason being that, yu no, given ɔl wetin Sierra Leone dɔn ɛkspiriɛns, yɛs, afta di wa, we di wa ɛnd arawnd di ia 2000, wi dɔn de ɛkspiriɛns dimɔkrasi, wi dɔn gɛt ilɛkshɔn, wan gɔvmɛnt dɔn sɔksid anɔda wan, di ɔda gɔvmɛnt dɔn kam ɛn sɔksid anɔda. But democracy is more than just election. Sɔm ɔf di tin dɛn we apin na wi kɔntri, lɛk, fɔ ɛgzampul, dɛn mudslide ɛn da Ebola crisis, dɛn in the background, in the mindset of particularly the people outside, bikɔs wi mɔs rialayz se di wɔl, no country is an island we de wok on its own. No kɔntri, no matter how well resourced you are, no matter how rich you are, you depend on other countries. Ɛn di pipul dɛn we mata wit wi rileshɔnship, na pipul dɛn awtsayd. Dɛn si se, dɛn gɛt na di bakgrɔn se sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, dɛn gɛt an aspect of failure on the part of government or corruption on the part of government. Na in mek di prɛsidɛnt ɔlso mɛnshɔn abawt in muv fɔ kɔmbat kɔrɔpshɔn. Ɔl dɛn tin dɛn de tɔk aw wetin dɛn dɔn akɔmplish ɔ wetin dɛn de go towards accomplishing naw. Na fɔ, if yu pik in tone, i kind of high pitch. Na lɛk a dɔn kam, a dɔn rɛdi. Sierra Leoneans dɛn dɔn sho se, I mean, democracy, dɛn dɔn embrace democracy. That's the language. Ɛn wisɛf sɛf we dɛn put in charge, wi rɛdi fɔ tek da kɔntri ahead. But we need the help of the international community. Dis na wi agenda. Dis na wi agenda. Ɛn yu fɔ rializ se i nɔ de aks se wi nid lon. I de aks for helping Sierra Leone develop in human capacity. And there are so many ways in doing that. If wi nɔ gɛt wi pawa sistɛm, if i brok dɔŋ, you can get all the idea, but you need power fɔ du dat. You know, if we lack the technological mindset, sɔmbɔdi bin mɛnshɔn bɔt wetin Bill Gates se bɔt China. Di rizin we mek China advans ɔlso na dat dɛn divɛlɔp dɛn human capacity. Wetin bin de apin? Advanced countries dɛn, kɔmpni dɛn bin de lɛf America, France, Germany, ɔ dɛn de go opin faktri na China, and all that help fɔ enhance China's ability. Bɔt wetin ɔlso lid to dat na di fakt dat even though wi kin kɔndɛm pipul, di West kin kɔndɛm China bɔt communism, na di sikyɔriti we dɛn gɛt, na di aspect of security, ɛn ɔlso na dat di prɛsidɛnt de tray fɔ se Sierra Leone is now secure. I nɔ se dat directly, bɔt na di langwej dɛn de i de tray fɔ tɛl di international community, you can come, you can invest, Sierra Leone is secure. Yu no, fɔ go to se, wɛl, wi nɔ si mɔch fɔ di gɔvmɛnt fɔ dɔn accomplish it. We must realize this. If yu tek yu winda na yu os, yu brek am, yu kin brek am in 2 minit. Bɔt to Gɔd, i go tek yu years or hours fɔ fiks da winda de. Yu no, sɔntɛm yu go gɛt fɔ wɛld am ɛn ɛnitin de. I mean, jɔs lɛk we yu sik, yu kin sik, yu kin fɔl sik ɔ yu fɔl victim to something in couple of minutes. Bɔt fɔ lɛ yu wɛl bak, i go tek sɔm tɛm. Divɛlɔpmɛnt de tek ples. Sɔmtɛm una nɔ de si am. Yu no, i jɔs gɛt fɔ bi peshɛnt. Di prɔblɛm we Sierra Leone gɛt, ɔ we di gɔvmɛnt gɛt naw, i gɛt fɔ tread between, I mean, responsibility and not crossing the line of abuse. Mɛmba se wan tin we di previous gɔvmɛnt bin du we dɛn nɔ push ɔn, na da tin we dɛn kɔl behavioral, human behavior. Yu no, dis gɔvmɛnt gɛt fɔ wok ɔn dat. Dɛn gɛt fɔ adɔpt dat. It's not just about those who in power. It's about with the citizenry as well. If sɔmbɔdi kɔl yu se, wi gɛt ɛgzam pepa, yu no, if yu wan kam tek di ɛgzam na kɔna, yu, if yu lɔv yu kɔntri, yu fɔ no se, no, I should not be part of it. Yu no, na behavioral, ɔl dat na corruption, not just on the part of those in office, but in the part of those at the bottom. Yu no, bɔt ɔlso i tek di gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se i tread carefully, nɔ abuse pipul dɛn excessively, bɔt gɛt fɔ bi disciplined in trying to mek shɔ se fɔ lɛ kɔntri divɛlɔp, discipline, there needs to be a sense of discipline, ɛn yu mɔs gɛt bad nem, no matter what. I will stop so far. A jɔs want fɔ bring Sierra Leoneans we de lisin to wetin nɔmali we Sierra Leone kin go na di United Nations, wetin wi kin go tɔk bɔt. If yu luk Prɛsidɛnt Koroma fɔma in spich we i bin go tɔk abawt, ɛn if yu luk wetin Prɛsidɛnt Bio sɛf go tɔk abawt, wi ɔlwez de go tɔk abawt di SDG. Wetin na di SDG? Di SDG na Sustainable Development Goal we United Nations kin dɔn bil, we wi kin go sayn ɔp to se yɛs, wisɛf want fɔ bi partaker of dis patikyula gol ya so. Atlanta. So, oke, so thank you. Welcome on board. So definitely, na di rizin dan de we mek wi kin go ɛn wi kin tɔk ɔl dɛn fayn tɔk ya fɔ di tin dɛn we wi kin want fɔ si wi achiv insay Sierra Leone. So nɔ fil se we di prɛsidɛnt dɛn kin go, dɛn kin go tɔk, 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 na jɔs di tɔk tɔk na fɔ swit tɔk sek. No, bikɔs wi sayn ɔp to dat fɔ mek wi ebul fɔ achiv di sustainable. Da wan de na bin di SDG 16, we na in di prɛsidɛnt bin go tɔk abawt. So if yu lisin to di spich, yu go yɛri usay i de se SDG, SDG, Sustainable Development Goal. Yɛs, Salon bin dɔn bi pat ɔf am, bɔt wetin wi dɔn gɛt out of it? jɔs lɛk aw ɛvribɔdi de se, wi kin go, wi tɔk fayn, na di implimɛnteshɔn. A tink se United Nations, ivin do dɛn no, bikɔs yu gɛt ɔl di arms of United Nations ɔnda, yu gɛt di UNDP, yu gɛt UNESCO, yu gɛt ɔl dɛn wan dɛn de we na ɔl ɔnda United Nations. Yɛs, dɛnsɛf kin gɛt dɛn smɔl smɔl ripɔt dɛn we dɛn kin gi, smɔl smɔl ripɔt dɛn we dɛn kin gi, ivin do fɔ bak ɔp wetin wi prɛsidɛnt dɛn kin go tinap de de tɔk, ɔ dɛn kin dɔn gɛt, if dɛn go, di ripɔt we dɔn kɔmɔt, we dɛn mek, we dɛn go put na di United Nations, we, bikɔs ɛvri ia dɛnsɛf de go le tins na tebul to di big aleju dɛn. Dɛn se every boss has a boss. We dɛn kin dɔn go put, ivin if yu go tɔk fayn, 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 fayn. If yu nɔ du am, if nɔto sɔntin we yu achiv, dɛn ɔlrɛdi no. Dɛn ɔlrɛdi no. Ɛn na da sem yay de dɛn de tek luk yu. Bɔt stil yɛt, na yu rayt. Everybody have right to be on that podium. So yusɛf kin go, yu go tɔk. Bɔt egen, at the end of the day, dɛn gɛt fɔ luk if wetin di ripɔt we dɛn wan dɛn de bin dɔn gi se, yɛs, dɛn de tray. A tink wi go nid fɔ gi dɛn so, so ɛn so ɛn so. If i mach wetin yu go tɔk, dɛfinitli yu go si usay dɛn go kam on board fɔ kam ɛp wi. If yu de luk insay Salon, yu go si bɔku bɔku tin dɛn de we ɔda big arms dɛn we de ɛp in dɛn eria dɛn de, dɛn kin kam fɔ kam ɛp wi. Na due to dɛn tin ya. That being said, wi jɔs de op se wi. Abraham, bifo yu go, a jɔs wan jɔs kɔnfam dat. Oke. Yu no, bikɔs jɔs lɛk aw yu se so, wi mɛnshɔn dat patikyula aspɛkt ɔf tɔpik de. Ivin wɛn yu gɛt sɔpɔt, we kɔntri de gɛt sɔpɔt frɔm ɔganayzeshɔn dɛn lɛk di Bill Gates Foundation, i nɔ de kɔmɔt na Bill Gates in akawnt ɔ we go ste. Di Bill Gates de go tru da vɛri aspɛkt ɔf intanashɔnal kɔlaboreshɔn de. So na mek i mek sɛns. Jɔs i gud we yu bring dat kam. Nɔ go se, o, dɛn de go tɔk dɛn tin ya big big tɔk. Nɔ, na a very vital point yu bring. So a jɔs wan kɔnfam dat. Yu no, a lɔt ɔf dɛn tin dɛn we kɔntri de bɛnifit de go tru dat. Yɛs, mek a bring in Yusuf. Yɛs, Yusuf, yu mit wi on this platform. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yu gɛt 2 minit, sa. O, di rayt man. Yu no, a lɛk invɛstmɛnt tɔpik, yu no. Bɔt dis na gud tin. A jɔs de piggyback on ɛvritin we a yɛri so fa. Because the fact still remains, I mean, investment na investment of any kind. Lɛk di divɛlɔpmɛnt prɔjɛkt we dɛn bin dɔn le awt long time ago fɔ Salon, di Millennium Project, Salon bin de na di list as, yu no, wan kɔntri we dɛn bin dɔn earmark fɔ, yu no, da kayn divɛlɔpmɛnt de. Ɛn wi si pat ɔf da rizɔlt de we tek ples. Yu no, si, maybe some 8 years ago, wi si aw Salon muv fast. I bin de na di wɔl rɛkɔd dat Salon, among ɔda kɔntri dɛn, we muv frɔm da pɔvati skel to di midul klas ɛn wokin klas. Dat bin wan ɔf di kɔntri dɛn we dɛn mɛnshɔn very aggressively na da katigɔri de. So wi bin gɛt a lɔt fɔ du ɔntil wi gɛt sɔm, yu no, unfortunate hit we hit wi na natural stuff and backed by the other inhumane personal afflictions we hit di kɔntri wit in terms of political realm. We all know the involvement of, you know, some entities we squander mɔni we kam fɔ di Ebola stuff ɛn we kam as a result of that storm and the mudslide. Wi ɔl no ɔl dɛn tin ya we de rizɔlt. Bɔt yu no, if at ɔl wi de si, bikɔs luk, lɛk di mitin we dis prɛsidɛnt kam, apat frɔm di engagement na di UN, wi si di sayd mitin dɛn we de float arawnd na, wi de si di mitin dɛn we float arawnd on the side. Yu no, wi gɛt opportunities. Salon, a kin ɔlwez se dis, Salon nɔto big kɔntri. Salon na smɔl, smɔl, smɔl kɔntri. Fɔ divɛlɔp am, i nɔ fɔ tek a whole lot, rili. Bɔt mi gud frɛn Rashid, na wi behaviour. Da natural instinct we yu de gɛt fɔ akt rayt, bikɔs Gɔd blɛs yu fɔ no wetin rayt ɛn rɔng. If onli wi de akt upon dɛn tin de, wi nɔ de ɛkspɛkt ɛvribɔdi fɔ bi 100% accurate or right. But you know what? If 60% of da kɔntri de go tek di pɔzitiv stans fɔ se, you know what, this is not right, a nɔ go tek pat pan dis. Most likely it can be contagious. It will be contagious. But the point is, if wi no checks and balances gɛt fɔ kam, prosecutorial standards gɛt fɔ de in ples fɔ gɛt hold of anybody we misappropriate public funds, things go change a little bit. I mean, kudos to people like Akon wit in agenda fɔ yɔŋ African lida dɛn, as i mɛnshɔn. You know, yɛ, a de kam, dande de bi wi nɛks klip we a de kam ple rayt naw. O, oke. A jɔs wan wrap ɔp. Mi, a so hopeful dat wi kɔntri, dis na gud ɔpɔtyuniti. Forget political stripes we wi ɔl go gɛt ɔ we sɔm pipul de afiliet dɛnsɛf to. Bɔt if tɛm kam fɔ ɔpɔtyuniti fɔ mek di kɔntri gro, dɛn Wɛstana ya, dɛn go go, dɛn go put dɛn mɔni. Dɛn $10 we dɛn de go put, dɛn de ɛkspɛkt fɔ gɛt $110 bak fɔ am. So mek wi nɔ bi ful. Na wi nɔmɔ, wi pipul dɛn we de go, dɛn de go tek mɔni frɔm dɛn pipul ya. Dis pipul ya, dɛn nɔ go ɛva lɔs it. Na wi we de go rep wi yon kɔntri, na wi gɛt di shem afta ɔl. But, you know, I'll stop so far for now. And again, thanks for everything we dis program de provayd to wi ɔdiɛns. Thank you. Oke, mek a jɔs bring, as yu dɔn de mɛnshɔn, na in fɔ bi wi nɛks klip. Mek a jɔs ple 1 minit wetin Akon tɔk bɔt di mit we i mit wit Prɛsidɛnt Bio. Lisin to dis. I've always loved Sierra Leone. Speaking to the president today actually motivated me a lot more. You know, he's a very smart guy. He definitely understands Africa. He understands Sierra Leone, and he understands the future where Africa needs to be. You know, meeting with a lot of the younger presidents that's being elected now has been really motivating, you know, because my biggest challenge was getting presidents to understand the vision. And with him, we speak the same language, you know. We pretty much have the same thought process in mind, so I think he's gonna do very, very well for Sierra Leone. Around the world, Sierra Leone is one of the countries that's always mentioned when you mention Africa. You know, oftentimes it's mentioned because of the diamonds. But people don't realize how much of a diamond in the rough Sierra Leone really is. And I think in the next few years, we'll be able to create programs that's gonna open up that light for Sierra Leone to shine like a diamond, yes. In the next few years, wi go ebul fɔ kriet program we go ɛp mek Sierra Leone shayn lɛk a dayamɔn. Dande na bin Akon in ɛgzakt stetmɛnt we i tɔk afta i mit wit Prɛsidɛnt Bio. Ɔlso, wi bin gɛt fɔ lan se 5,000 sola strit layt, 2,500 trafik layt dɛn we de ɔp fɔ grab fɔ Sierra Leone. Bɔt wi nɔ no di kɔntɛks biɛn dande yet. Wi nɔ no if na fri, na low cost or whatever it is, bɔt da diskɔshɔn de de ɔn, we i prɔmis fɔ kam in wit. Mek a jɔs bring yu, Tony, insay jɔs 1 minit bikɔs wi de tray fɔ wrap ɔp di program naw as wi wan jɔyn di layv fid we di prɛsidɛnt de ol wit di town hall mitin, ɛn di town hall mitin dɔn stat. So mek wi jɔs de rawnd ɔp kwik kwik as wi de jɔyn di wan dɛn de. Yɛs, Tony, wetin na yu tek ɔn Akon? Yu jɔs gɛt 1 minit, sa. Yu tek ɔn Akon in spɛshal wɔd to Sierra Leone, we wan go wan fil se wi di Sierra Leoneans dɛn nɔ ivin de si wi kɔntri lɛkɛ dat. Yu no, dis na di fɔs tin we a mɛnshɔn, bɔt we a tɔk se di kɔnvaseshɔn, wi gɛt fɔ brɔdin di kɔnvaseshɔn, wherein wi gɛt fɔ invɔlv ɔl sheds. Wi gɛt fɔ bi bipartisan, wherein wi nɔ go jɔs limit di kɔnvaseshɔn to jɔs SLPP mɛmba fɔ bɛnifit in SLPP gɔvmɛnt. Yu ɔndastand? Wi gɛt fɔ rili, rili tap into pipul dɛn wit potentials, pipul dɛn we wi fil se go ebul fɔ push Salon, we go ebul fɔ drayv. Dɛn gɛt wetin dɛn kɔl TOMA, top of mind awareness. Wi si di Premiership we de go ɔn, Arsenal dɛn jazi, dɛn gɛt Visit Rwanda na dɛn jazi. Those are how yu de pozishɔn di kɔntri. Probably di nɛks muv we wi go muv, sɔntɛm na wan futbɔl tim, wan biznɛsman go jɔs se i want fɔ pozishɔn Salon. Wi gɛt fɔ rili sho di wɔl lɛk se wi na a nyu dɛstineshɔn fɔ invɛstmɛnt. Bikɔs wan tin a de ɔlwez se na dis program, wi go onli bi di nyu dɛstineshɔn fɔ invɛstmɛnt wɛn wi invɛst in pawa. Nɔbɔdi nɔ de kam invɛst usay blakawt de. Nɔbɔdi nɔ de kam invɛst usay indɔstrial pawa nɔ de. Wi de pe yuj kɔst na Salon ɔn tɛlikɔm bikɔs 60% ɔf ɔl di tɛlikɔm pol dɛn na prayvet pawa, na jɛnaretɔ dɛn de rɔn ɔn. So if wi gɛt lɛk Akon we se i go gi Salon da kayn pawa ɔ sola sɔntin de, it's a good news. Yu ɔndastand? Bɔt wi kin yuz Akon as an ambassador. Jɔs lɛk we wi dɔn bil di rileshɔnship naw, wi dɔn de tɔk gud tin dɛn bɔt Sierra Leone. Na wi fɔ propagate those things naw. Yu ɔndastand? Si aw wi go ebul yuz am. Lɛ i bi sɔntin lɛk a brand ambassador fɔ sɛl Salone. Naw wi de involv wisɛf wit Bill Gates and others. These are the things that we need fɔ du. Nɔto fɔ de kray wisɛf dɔŋ, we yu de kam na strit fɔ kam mek plaba, wi de fɛt on petty things dɛn. We have Sierra Leone, Sierra Leone want fɔ muv further. Yu si di Americans, di we dɛn de biev. Even though they have their differences, their political whatever, bɔt Amɛrika man nɔ de kɔmɔt biɛn kam kil Amɛrika man. Dat na da kayn tinkin we wi gɛt fɔ de tink. If wi nɔ kɔmɔt biɛn wisɛf, wi stil ste focused, ste united. Salone, a de tɛl yu, in nɛks 10 years, not 5 years, because 5 years is just short term. Bikɔs short term na quick fix project. Wi bigin tink long term, aw wi go ebul fɔ pozishɔn wi kɔntri. Na da kayn conversation de. Aw wi fɔ ebul fɔ gɛt Sierra Leone fɔ put am na di map. Lɛ wi wash out away all those bad things we wi dɔn no fɔ 10 years war and Ebola. Jɔs lɛk aw yu kam se diamonds, ɛvritin. Mi, ɛvribɔdi we a mit we se i nɔ sabi Salone, a kin aks dɛn kwɛstyɔn. A se, yu dɔn lisin dis gay myuzik we siŋ Diamonds from Sierra Leone, Kanye West? Yu dɔn wach Leonardo DiCaprio, Blood Diamonds? A se, that's Sierra Leone. Dɛn se, oh, that's the country, Sierra Leone. Yu no, yu gɛt fɔ sho dɛn, yu gɛt fɔ pozishɔn Sierra Leone with good things. You know, so it's a good thing. It can be a brand ambassador fɔ wi. So that means fɔ wi is a plus. Di gɔvmɛnt in visit to mi for now, a fil se is a plus. It all depends aw wi ebul fɔ rally around those things, around those opportunities, ɛn mek wi reap more on them. Okay, thank you very much, Tony. Okay. Mek a kam to yu, Senesi. Yɛs, Senesi, yu dɔn yɛri wetin wi de tɔk bɔt. Na jɔs 1 minit on wetin, a nɔ no, Senesi, yu gɛt a little bit of feedback. If yu kin kɔmɔt yanda smɔl. Bɔt yu gɛt wetin Akon se bɔt Sierra Leone ɛn wetin wi go tap frɔm Akon. Yu gɛt 1 minit, sa, jɔs 1 minit bikɔs wi wan rawnd ɔp. Yeah, wɛl, na if yu gɛt Akon na an investor naw, i gɛt in yon biznɛs we i de rɔn. Ɛn a biliv se there is one thing. Di prɛsidɛnt we rɛdi fɔ go to Akon fɔ dis ɛnaji biznɛs, ɛn ivin in spich we i diliva, a biliv se KKY bin gi am in yon pat. We dat mek di tin very, very much beautiful. I gi am in yon pat. Dɛn Akon, a bin yɛri ɔda spich we KKY bin de gi, se di gɔvmɛnt rɛdi ɛn wi di ɔpozishɔn rɛdi fɔ sɔpɔt ɛnibɔdi we rɛdi fɔ go invɛst. A biliv se wit dis patikyula trip, na a very successful trip. Lɛk we Akon se, nɔto bɔt di dayamɔn, ɛn dat na di prɛsidɛnt in spich ɔlwez de go abawt. I se wi gɛt ɔl kayn tin, bɔt di human resources, wi nɔ ebul divɛlɔp am. Wi nɔ ebul no wetin na dayamɔn. Pipul dɛn jɔs de kam, de tek am de go. Bɔt if yu dɔn divɛlɔp di human resource, dɛn lɛk we Tony tɔk, ilɛktrisiti, biliv in mi, bɔt if yu de tek plen, yu de go we land na Guinea, yu de rili no se na Guinea yu dɔn land. Yu de si layt ɔl ova Ivory Coast. Bɔt as yu se na Salone yu de go, pas yu rich na di iapɔt, yu bigin si di apron layt dɛn. So if Akon ebul sɔpɔt wi, ɔldo wi nɔ ebul no it, lɛk we yu tɔk am nɔmɔ, wi nɔ ebul no wetin i entail rili pan di biznɛs, bɔt wi biliv se we dɛn go, dɛn go ɛksplen gi wi, dɛn go ɛksplen di pipul dɛn wetin actually entails. Bɔt a biliv se na a successful trip, ɛn a biliv se pipul go lisin ɛn pipul go go ɛn go invɛst na di kɔntri. As lɔng as di ɔpozishɔn se wi rɛdi fɔ de wit una, I think dat na a big plus to di prɛsidɛnt fɔ tek dɛn pipul dɛn lɛk Lamina, i no abawt di mining sector, KKY, i no abawt di ɛnaji. So na a very good thing. Ɛn Aki-Sawyerr insɛf go fɔ dis waste management biznɛs. Ɛn a biliv se wetin i go tɛl Bill Gates, prɛsidɛnt bin de tɔk tɛl Bill Gates se na in no di wɔd we i tɛl David Sengeh fɔ mek i go bak, fɔ mek i go tek da pozishɔn de. Bikɔs i jɔs gɛt fɔ kɔnvins am, bikɔs David Sengeh, i gɛt ɛvritin as a young man. So fɔ mek i tek am go sidɔm bak na Salone, insɛf de mek in yon we. A biliv se, mi, a rili biliv se Salone nɔ at fɔ divɛlɔp. Wi jɔs nid sɔmbɔdi we straightforward. That's all. Thank you. Okay, thank you very much, Tony. Yɛs, mek a bring in yu, Yusuf frɔm Atlanta. Yɛs, Yusuf, 1 minit on dis Akon. A no se yu bin dɔn bigin rɔb mɔt tide, bɔt yu dɔn yɛri di exact wɔd dɛn we i yuz. Gi wi 1 minit, sa. So, i encouraging. In all respect, i encouraging bikɔs, I mean, fɔ udat bin dɔn de fala wetin Akon bin dɔn de du in projɛkt fɔ Afrika, yu no, nɔto ivin insay di las 10 years, i dɔn du so much in terms of highlighting da kɔntinɛnt de. Ɛn, yu no, na lɛk pipul lɛk dat de yu want fɔ bi gɛt sɔm affiliations with in terms of, yu no, investment. Sɔmbɔdi de gɛt a bad feed. Yes, somebody get a feedback. Please, can we just silence our phones? Yeah, continue, Yusuf. But in a nutshell, Akon in projɛkt na Afrika, a nɔ no if ɛnibɔdi no bɔt di ɔda stɔf dɛm. I ivin de push fɔ, yu no, lɛk cyber currencies, like the Bitcoin and whatnot. So, ɛn a dɔn si ɔda clips on Akon ɛn di African venture dɛm, bikɔs i se dis, a wan quote am, i se, "Afrika na wan ples dan de we yu de ebul bil a Fortune 500 company in 5 years and become successful fɔ dɛm." Naw, di prɔblɛm we wi de gɛt is as Sierra Leoneans dɛm, if yu want fɔ go du biznɛs na Salone, we yu dɔn rich na di land de, tin we yu de ɛkspɛkt se fɔ tek yu 2 dez, dɛn de laps yu fɔ ova 2 mɔnt. Ɛn sɔm pipul dɛm we de grap fɔ go du venture dɛm, dɛn nɔ gɛt 2 mɔnt fɔ go tek tɛm. Sɔntɛm na dɛn rɛgyula jɔb dɛn dɔn tek, dɛn tek extended holiday or vacation fɔ go tray fɔ if dɛn go go uplift and upstart a quick start business. Yu no, jɔs imajin dat. Di ɛnkɔrejmɛnt gɛt fɔ de ɔn di gɔvmɛnt in pat ɔlso fɔ mek am fluid and flexible fɔ mek invɛsta dɛm kam ɛn ebul du sɔntin. Ɛn particularly wi di Sierra Leonean dɛm we de na di diaspora, wi nɔ shɔt ɔf ideas. A nɔ go want fɔ drag tumɔch, bɔt di gɔvmɛnt gɛt a play into this, wherein dɛn go mek things a little bit smoother, a little bit more receptive for investment from Sierra Leonean dɛm. Nɔ gi dɛm incentives, jɔs mek di process a little bit streamlined and easier so dat i go mek am izi fɔ mek di pipul dɛm kam ɛn shoot up. Ɛn i go chenj frɔm de. A go go at length with this, bɔt di 1 minit dɔn dɔn. Okay. Thank you very much, Yusuf. Thank you. Yeah, mek a bring in Aaron. Yɛs, Aaron, on Akon. Wetin na yu yon tek, sa? Wɛl, yu no, a jɔs want stat bay wetin Yusuf se. Yu no, wi Sierra Leoneans sɛf we de na di diaspora. Yu no, a biliv se wi gɛt pipul dɛm we nɔ go bi as influential as Akon, bɔt in wi yon little ways, wi sɛf sɛf kin bigin tink ɔf aw wi go push fɔ, na tin we Yusuf kin kam, mi man na Boston, kin ɔlwez kam ɔp wit, se wi sɛf sɛf kin kam togɛda ɛn tink ɔf aw wi go ɛp wi kɔntri go bifo. Fɔ kam to wetin Akon se, i tɛl wi sɔntin. I tɛl wi se pipul dɛm we to Sierra Leoneans, dɛn no much more than we expect about the country. Jɔs lisin wetin di man se, di yɔŋ man from another African country. I tɛl wi se there is prospect in Sierra Leone, yu no, bɔt wetin wi gɛt fɔ du na fɔ create the enabling environment, yu no, ɛn jɔs lɛk we Yusuf se, wi gɛt fɔ gɛt, I mean, the networking, the system working. Yu nɔ go biliv dis. I will tell you this. There are people we de travul frɔm abroad go Sierra Leone on their own, dɛn yon, dɛn nɔ de tɛl nɔbɔdi, bɔt dɛn de go ɛn go assess wetin na di possibility of investing na da kɔntri de. I de apin bɔku bɔku. If yu go na sɔm ɔf di otɛl dɛn, yu si sɔm pipul dɛn we yu de wɔnda wetin dɛn go kam du. Na dɛn tin dɛn de, dɛn de tray fɔ go fɛn ɔt. Dɛn de intavyu pipul, dɛn go arawnd talking to people. Yu no, wi we de na di structure we rispɔnsibul fɔ dat. Jɔs lɛk we sɔmbɔdi jɔs se jisnɔ, if wi nɔ create di environment fɔ pipul we wan invɛst, wɛn sɔmbɔdi se, "A wan invɛst," yu wan no ɔmɔs kɔst yu go gɛt. Yu no, fɔ push da pepa, yu go wan ol am. Sɔntɛm da pati we de in pawa, nɔto in yu bin sɔpɔt. Yu de na pozishɔn na gɔvmɛnt, di pepa we di Ministry of Trade fɔ sayn, yu si am, yu fol fol am, yu put am na bin. Ɔl dɛn tin dɛn de, de ambɔg Sierra Leone. Wi electrical system, yu nɔ de go invɛst we sikyɔriti. Ɔl dat na sikyɔriti, di electric network. Wɛn pipul dɛn, di tin we difayn Sierra Leone these days, wɛl, wi fɔ sɔntɛm wi go tray bay Gɔd in pawa fɔ go beyond it. Na Ebola ɛn wa ɛn blɔd dayamɔn ɛn dɛn tin dɛn de. Wi fɔ tray fɔ push Sierra Leone away out of that. Kɔntri dɛn, a ripit dis, kɔntri dɛn we advans, nɔto dɛn mineral resources. Pipul dɛn nɔ go no se kɔntri dɛn lɛk Saudi Arabia ɛn Qatar, nɔto jɔs di ɔyl we dɛn gɛt. Dɛn pipul dɛn, di well-trained professionals dɛn, some of the best doctors dɛn yu kin fɛn dɛn na dɛn say dɛn de. Some of the best engineers dɛn yu kin fɛn dɛn na dɛn say dɛn de. Yu no, dɛn utilize dɛn mɔni wɛl. Yu no, wi nɔ gɛt ɔyl, bɔt if wi tray fɔ enhance wi sistɛm, di we we ɛvritin, pipul wan kam invɛst. Sierra Leonean dɛn de lɛf Amɛrika, dɛn de go bay biznɛs na Kuwait, na dis ya, na dat ya, dɛn de kam na Amɛrika ya. Dɛn de du am. I de apin. Na wi gɛt fɔ mek shɔ se wi kriet da ɛnvayrɔmɛnt de. Wi ɛp di gɔvmɛnt. It's not just the government alone. Nɔ gɔvmɛnt nɔ go du ɛvritin on its own. A go ɛnd so fa. Oke, mek a jɔs rid wan ɔ tu tɛks, dɛn wi go klos di program fɔ tide as wi wan jɔyn di town hall mitin naw we dɔn stat na Washington DC, ɛn wi go strim am layv na Sierra Network. Sir Abubakar, i se in tink se Prɛsidɛnt Bio deliver a wonderful speech on behalf of Sierra Leone. I se i de du a very fine job. I se Sierra Leonean nid fɔ aprishiet di gud lidaship. I se Prɛsidɛnt Bio patriotic. I se i lɔv in pipul, in kɔntri ɛn in kɔntinɛnt. I se i ɔlwez gud fɔ tek retrospect with a vivid comparison between the old and the present. I se di ideology du mata in politics, se, but there is always has been realization that development takes time, especially when the country is financially bankrupt due to activities of the previous government. Bintu Samase, i se dis na a good initiative. We just hope and believe it will manifest. Salone must better. Mek wi jɔs gi wi closing remarks dɛn. Yɛs, to yu, Tony. Tony, yu kin jɔs kam in ɛn gi yu closing remarks fɔ tide bifo wi de jɔyn di town hall mitin. Yɛ, wi jɔs gɛt fɔ ste focused as Sierra Leoneans bikɔs SLPP ɔ Maada Bio go kam ɛn go. Yu ɔndastand? Bɔt Sierra Leone go stil rimen bikɔs Sierra Leone is an asset to us fɔ wi pikin dɛn, pikin dɛn, generation yet to come, ɛn wi gɛt fɔ sɛt di stej. Ɛn wi nid fɔ sɛt di stej, wi gɛt fɔ bigin, wi gɛt fɔ stɔp fɔ tink along tribal line. Wi gɛt fɔ bigin tink positive. Wi gɛt fɔ bi a progressive thinkers, we wi no se ivin if wi dɔn ol tumara, wi go ebul fɔ rip di bɛnifit ɔf wi neshɔn. Bɔt yɛ, mi de beg di gɔvmɛnt, mek dɛn broaden di spes. Lɛ dɛn nɔ klos di spes jɔs lɛk di previous government or the past regime. Lɛ dɛn broaden ɛn alaw ɛvribɔdi fɔ kam in ɛn kɔntribyut. Na onli wɛn yu alaw ɔda pipul fɔ kam engage in di little space we available, na in Salone go further. SLPP nɔ go ebul gi wi ɔl di rizɔlt. APC nɔ go ebul gi wi ɔl di rizɔlt. NGC nɔ go ebul gi wi ɔl di rizɔlt. Na ɔs as Sierra Leoneans, wi gɛt pipul dɛn we they are not partisans. So wi de pre lɛ dɛn broaden di spes, lɛ pipul dɛn kam ɛn lɛ wi ebul fɔ chip in ɛn lɛ wi ɔl divɛlɔp Mama Salone. We de na di diaspora, wɛva little yu ebul fɔ chip, lɛ wi chip ɛn tray fɔ si aw wi kin ebul uplift wi kɔntri. Bɔt fɔ naw, wi kɔntri gɛt so many challenges. Wi gɛt so many challenges in terms of health, wi gɛt challenges in power, wi gɛt challenges, so many tins dɛn, huge, huge challenges dɛn we de ahead of wi. So yɛ wi de beg, na mi we dan de, lɛ di gɔvmɛnt stil ste focused, lɛ dɛn stil kɔntrol dis one account system very, very good, bikɔs i de kɔntrol leakages. Dat na mi yon tek. Thank you so much. Thank you very much. Una have a blessed day. God bless everybody, wherever yu de lisin, whatever yu de du. May God bless una ɔl ɛn lɛ wi pre fɔ Mama Salone. Oke, mek a bring in Senesi. Senesi, yu closing statement fɔ tide? Yɛ, mi yon closing statement, i luk very short. A 100% kɔnvins se Sierra Leone gɛt fɔ bɛtɛ. Sierra Leone, i gɛt fɔ lid di we, jɔs lɛk aw i kɔm. Si, wi we de Salone, sɔntɛm wi nɔ no di bɛnifit ɔf Salone. Bɔt a biliv, lɛk di kayn we, lɛk, jɔs want fɔ se kudos egen to KKY ɛn Emma Philomena, we dɛn aksɛpt di prɛsidɛnt in inviteshɔn, we dɛn ɔl go, ɛn dɛn ple dɛn yon pat to si dɛn each and every mitin dɛn sidɔm, ɛvribɔdi de kampen fɔ lɛ pipul dɛn kam. Ɛn KKY, i du wɛl. Wi de kɔntinyu fɔ tɛl am tɛnki as i bin put na in kampen se Salone fɔs. Ilɛkshɔn dɔn dɔn. Wetin bad na fɔ wi ɔl, wetin gud na fɔ wi ɔl. As aw i put Salone fɔs, lɛ i kɔntinyu fɔ de ɔna di prɛsidɛnt inviteshɔn. Ɛnisay i go, i go put in yon vɔys. Bikɔs being a president nɔ min se yu sabi ɔltin na di wɔl. Presidency na jɔs dɛn se dis na wi class prefect. Bɔt we yu delegate responsibility to ɔda pipul dɛn, dɛn go, yu ebul monitor wɛl, dɛn yu klas go ɛva remain fɔ bi di bɛst klas na di skul, bikɔs yu ebul monitor, yu ebul mek yu pipul dɛn deliver. So a biliv se na da prɛsidɛnt de, na da pɔsin de wi nɔ bin gɛt. Pɔsin we de monitor ɛn we de tinap bifo se dis a wan lɛ apin. Ɛn ɛvribɔdi fɔ deliver. If yu nɔ deliver, yu bɛtɛ exit, tek di exit door. So a 100% shɔ se Salone dis tɛm arawnd, i go prosper ɛn wi go mɔ succeed by the grace of God. Thank you very much. All right, thank you, Senesi. Yɛs, na so a go bring in Yusuf. Yusuf, yu closing statement fɔ tide, sa. Mi closing statement, a de in the air of optimism. Yu no, since I joined this program, if you can recall, mi ɔlwez de na da layn de. Dat a jɔs biliv se wi nɔ shɔt ɔf di talɛnt as pipul. Wi gɛt di talɛnt. Di onli tin na fɔ own am. Na de wi de shɔt, na de wi de fɔl shɔt. Ɛn if wi lɛf da eria dɛn go, wi de push on di gɔvmɛnt ɔ ɛnibɔdi we de na ɔfis of any kind. Lɛ dɛn luk within themselves. Most ɔf dɛn, sɔntɛm dɛn dɔn kam na di Wɛst, dɛn dɔn wok ya smɔl, dɛn dɔn go skul smɔl, dɛn no aw tins de wok na ya. Na dat a nɔ kin ivin ɔndastand. A nɔ ivin reconcile da fakt de dat we yu dɔn kam na ya, yu dɔn participate systems like this in the West, Germany, you know, the entire Europe and the US and Canada. And when you go back, you know the standards fɔ mek, you know, yu propel and help in any progress. Dɛn yu luk am, bikɔs dɛn muscle you mentally, you forget about all of that. You know, that takes integrity. And, you know, for all that's been said, wi nɔ de tɔk ya along political lines. Wi de tɔk on objective. Ɛn di objectivity we mi de wit, na di wan we de push for the fact that regardless of udat de na pawa tide, if at all i kam ɔp wit a gud prɔjɛkt, if wi embark on am, dɛn wi gi di props usay i du. If at all wi gɛt a head of state lɛk Bio, we de invayt opposition members of di gɔvmɛnt fɔ kam wit am overseas, nɔto bikɔs sɔntɛm wi fred dɛn, bɔt na bikɔs i de entertain di aydia, i de entertain di knowledge, ɛn also i want fɔ mek am inclusive. A op se wi go fala tru on da pat de ɛn mek am a baseline for governance. I go tɛl on am, ɛn a op dat if i kɔntinyu da we de, sɔntin gud kɔmɔt. Na in legacy lɛk natin ɛls wi dɔn ɛva si na da kɔntri de. So kudos to ɛnibɔdi we de tek di seriousness of the country go bifo, ɛn ɛnibɔdi we participate in their little way, may God bless them and kɔntinyu fɔ gayd dɛn to da say de. Bikɔs sɔm ɔf wi, wi de ya, yu no, wi gɛt so mɔch fɔ ɔfa na Salone, bɔt aw wi de go du am if wi nɔ de si di prospect fɔ du am? But you know what? Hopefully, dis na di tɛm. Hopefully, dis na di tɛm. I'm very hopeful. And thanks again. Ɛn dat na mi wɔd fɔ dis wik. So everybody stay healthy till next time. God bless. Okay, thank you very much to Yusuf from Atlanta. Yɛs, Harun Rashidin. Wetin na di final statement fɔ tide, sa? Well, you know, I'm just hoping that, you know, wi as a people, Sierra Leoneans dɛn, yu no, wisɛf sɛf go bigin tink ɔf aw wi go gɛt fɔ push wi kɔntri go bifo. It's one government after the other. Bɔt wetin wi kin nɔ kin aks wisɛf, wetin wi as a people fɔ du, ɔ wetin wi kin du beside going to vote in one party or one government out of the other? A tink se wan tin we misɛf wan buttress dat we di prɛsidɛnt du na we i travul, i kam wit opposition mɛmba dɛn na di UN. I mean, that is very telling. Na tin we let Prɛsidɛnt Ahmad Tejan Kabbah bin dɔn du. I bring, mɛmba wan tɛm, i bring sɔm APC pipul dɛn kam na di United Nations. And the buzz around New York at some quarters at the time was that, oh, I mean, this must be some kind of gɔvmɛnt fɔ lɛ, bikɔs African gɔvmɛnt dɛn nɔ de trɔst di opposition, yu no. I bin gɛt to sɔm pɔynt we pipul dɛn bin fil se, o, sɔntɛm i bin wan lɛ di opposition tek ova ɛn ɛnitin. I mean, i create some sense of unity, i create some sense of security na di kɔntri. Yu no, given udat a lot of people na di international community no udat di opposition pipul dɛn bi, dɛn go tek am se dis gɔvmɛnt is serious minded, lɛ wi ɛp dɛn, yu no, bikɔs wi nɔ go du tins on wi yon, yu no, bɔt wi as a people, yu no, da tin we APC bin introdyus, a jɔs wan ripit dat, we dɛn se attitudinal change, mebi dɛn nɔ bin implimɛnt am wɛl. I nɔ gɛt fɔ bi di sem, bɔt wi gɛt fɔ tink bɔt dat as a people ɛn si aw, wɛn di gɔvmɛnt si wi siriɔs, di gɔvmɛnt go tek ɔs siriɔs as well, yu no. Ɛn a tink se dis na a very good beginning, yu no. There is power in criticizing the government, but let it be objective. And it's not just about criticizing wetin wi kin du. A kin ɔlwez se, wi ɔl we kɔmɔt Sierra Leone. If da praymari skul we yu atɛnd, wan wan tɛm, if yu de plan fɔ go Sierra Leone, tide yu go na supamaket, 99 cent stɔ, yu bay wan pak pɛnsil. Ɛnitɛm yu bay wan pak pɛnsil, yu jɔs gɛt smɔl tin we yu go gi di skul. Ɔl dat go ɛp fɔ mek Sierra Leone ɛdyukeshɔn fri. Yu no, wi ɔl gɛt a responsibility. Yu nɔ gɛt fɔ gɛt an ɔganayzeshɔn. Yu no, a jɔs de op se di kɔntri go bɛtɛ, wi ɔl go du wɛl. Gɔd go blɛs wi ɔl we de abrɔd. Gɔd go blɛs wi ɛn opin wi we. So wisɛf go kɔntribyut fɔ mek wi kɔntri go bifo. Yu no, a no se Tony, jɔs lɛk Abraham insɛf de mourn di Manchester United defeat bikɔs na Manchester United man, yu no. So a go ɛnd ɔp dat. Mi na Arsenal. Nɔ, mi na Arsenal a de. Una, naw yu chenj. Nɔ, nɔ, mi na Arsenal fɔ de. Una lisin mi o. A no ɔl usay ɔlman na Manchester United. Bɔt mi, until mi nɔ anawns to nɔbɔdi, so. Na New England Patriots. Ɛn? Na New England Patriots mi de kray fɔ rayt naw. Nɔ, wi se wi tɛm go kam, wi go de tɔk bɔt Eastern Lions ɛn Blackpool lɛk dat. Wi luk fɔwad to dat. Yes, by God power. Yeah. Thank you, everybody. Thank you, everybody. Thank you, guys. And